Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga. Keimami mai sota tiko ena mataka edaidai ena nomuni ituvatuva ga na Kalou. Kaya na nomuni tamata o Solomoni, ena sega tale ni dua na ka vou ena caka ena ruku ni matanisiga. Ka ga sa yaco tiko mai liu ena yaco edaidai, ena yaco ki na veigauna sa bera mai. Nikua na nomuni ituvatuva na Kalou me keimami mai sota i ke, me rawa ni keimami mai qaravi kemuni ga na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka na bula. Keimami vakavinavinakataka tale ga na loloma. Keimami vakavinavinakataka Turaga nomuni kauwai tiko neimami bula ena veisekodi taucoko. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era tiko rawa na mataka edaidai, ira na qai sasaga tiko mai, o ira na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami sa vakanuinui Turaga ni keimami na suka tale ka toka kece na matamuni. Ena mataka nikua na mai biu kece vei kemuni na neimami icolacola. Keimami sa na kauta lesu na nomuni vakacegu. Keimami sa na mai biuta kece vei kemuni na ivalu keimami valuta mai. Keimami sa lesu tale na nomuni qaqa, keimami masu. Kerea nomuni veivosoti ni bokoca neimami ivalavala ca. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena mataka nikua. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Vei kemuni na tiko i tuba, so na idabedabe sa lala tiko qo i loma. Na daumaka mo ni na dabe i loma, ni mai dabe i loma. Vinaka vakalevu na worship team, rogorogo vinaka ena mataka ni siga daidai. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ni da mai sota ena bula vinaka ena mataka ni siga daidai ena loma ni valenilotu qo e Wai, meda mai qarava kina na Kalou. Sa kidavaka saka tiko na gone turaga na talatala qase ni wasewase o Semo, talatala qase Semo, Radini, na matavuvale, vakalougatataki kemudou tiko na Kalou. Dou bula vinaka kece na italatala qase, na italatala, na radini, kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa mai na wasewase o Semo. Ni bula vinaka na italatala qase ni wasewase i Wai, na italatala qase John, vinaka vakalevu talatala qase. Radini, na matavuvale kei kemudou na lewe ni soqosoqo lotu ena iwasewase qo o Wai. Au se butuka sara na valenilotu qo na gauna ga se qai tara tiko kina. Au sa vakavinavinaka ni sa toso tale beka na stage qo. Vinaka vakalevu sara na cakacaka. Vinaka vakalevu na gumatua. Ena soli tiko na gauna, na bula, na iyau me tara tiko na vale me vakacerecerei kina na noda Kalou. Vinaka vakalevu sara. Au sa kidavaki kemuni tiko na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, vei kemuni na tiko mai Europe, mai Igiladi, Northern Ireland, Saiparusi, kemuni na tiko mai Jamani, Varanise, kemuni na tiko na veivanua mai Europe, kemudou na tiko mai na Golan Heights, mai Sinai, kemuni na cakacaka na UN, ena vuku ni valu vakayacori tiko mai na Tokaleloma. Keimami sa vakauta tu yani na neimami loloma kei na vakavinavinaka ni veimaroroi tiko na Kalou ki na nomuni bula. Veikidavaki tale tu ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai Idia, so beka vei kemuni na gole tu vakatauvimate. Lai qaravi Idia, ni bula vinaka kemuni na tiko qori mai Idia, Pakistan. Ni bula vinaka. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Amerika. Talaqase Rosa, vinaka vakalevu na qiri tiko mai, ia na vuvale, ni bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Santa Rosa. Bula vinaka kemudou mai Sonoma. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Vei kemudou na sema tiko mai Point Reyes, Talaqase Tukai, Radini, Tukai Seru kei Radini Cisiga. Kemudou kece na tiko qori mai Point Reyes. Mata Boserau kei Rotiki, nomuni lewe ni vale, ni bula vinaka. Kemudou kece sara mai Point Reyes. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Sacramento. Talaqase Save, Talasai, Talamala, Mata, Joe Bavai kei Radini. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Amerika. Talaqase Tiko kei Radini Pei, Juda kei rau na gone yalewa. Dou bula vinaka na veitamani. Bula vinaka na Talaqase Noke, Talanaleba, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Talaqase Solo kei na matavuvale. Dou na talatala Mo Luveitasau, Talatala Raisua, ni bula vinaka Matala Ben, ni bula vinaka kece na sema tiko mai Amerika. Sota Lausiga ni Cavuta, ni vosota. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Niusiladi, mai Maca, tinai Maca. Kila dou sa vavarau tiko na noda conference na ivakayacori tiko yani na Siga ni Mate. Bula vinaka Mata, Sivo, Talaqa Sivo mai Queenstown. Kila ni dou sa na lai combine tiko nikua. Bula vinaka Cegu Mima. Bula vinaka Francis Te kei Nau. Vinaka vakalevu na bula. Bula vinaka Tia kei Vaci, dou bula vinaka na cauravou. Dou tiko qori na veiqaravi tiko mai qori vanua dou tiko kina o Mima. Mai Invercargill. Bula vinaka Lewa Sereana, kemudou kece mai Invercargill, Talasivo. Nomudou na tiko qori mai Christchurch, Talaqa Sedre, Radini, mana, vinaka vakalevu. Dou na tiko mai o Mima ni o lai veisiko tu yani. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki tiko. Vinaka vakalevu Tubuna, rogoca ni sa toso vinaka tiko na qito. Au sa tukuna oti tu vei iko Tubuna, o na All Blacks. Sega ni qai cala ya, iko ga sa na vanua mai yasana, qito tiko vakaukauwa. Vinaka vakalevu kemudou na sema tiko qori mai na veivanua tale qori mai Niusiladi. Hamilton, bula vinaka Talaqa Sekove, bula vinaka Talaqa Selatu, dou bula vinaka Talaqa Semanoa mai Palmerston North, Talaqa Setuseva mai Rotorua, Talaqa Suli, ni talatala qase kei, talatala qase Cakau, talatala qase Cakau mai Okaladi. Kemuni kece mai Niusiladi. Kemudou na vakarorogo tiko mai Australia, Talaqa se Michael, vinaka vakalevu ni vei iko na qiri tiko mai. Vavarau tiko na Siga ni Mate. Radini, vinaka vakalevu sara tinai Sapeta, iratou na gone. Bula vinaka Talaqa se Revi, talatala qase Mo, kei Radini, dou bula vinaka Talaqa se Tupeni, kila ni lako curumi tiko so na ivalu lalai, ia da na qaqa tiko ga ena nona loma ni bai na Kalou. Radini Salote, Talaqa se Penitati, Talaqa se Jeri, Talaqa se Mes. Vinaka vakalevu na yalovinaka. Nomudou tokona tiko mai na kena caka tiko na base ni evangelist mai Dawasamu. Kei kemuni kece sara na evangelist team, ni sa tu ena veiyasai vuravura, veiyasai Viti, na noda keba, na base levu ni evangelist sa caka tiko mai Nasinu. Au tiko mai kina macawa sa oti me sa lai lako na katavila. Sa samaki tiko na diga na katavila qo me sa na qai lai level taka na delana me tara kina na vale kei na nodra veivale na cauravou, na goneyalewa, na vale ni kana, ena rawa. Sa tukuna tiko vei talatala qase Niu, sega ni dua na ka ena sega ni rawa. A caka tiko ga na kena dam, sa tacake tiko na gaunisala. Me dua ga na kena dam ga vata i koya, me na kua tale ni da kerawai ena dua tale na koro. Nuitaka ni da na yadra tiko, yavala tiko, da vakadaliga rogotaki keda tiko kemuni kece na evangelist. Ni tiko na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sega wale ga ratou na evangelist. Nodra cakacaka na evangelist, da mai vakabulai tu kina o keda. Qo dua na keba ena tu kina na ilumu. Da veitokoni tiko kina. Talatala qase ni valenilotu qo, e dua tale ga vei iratou na evangelist. Kemudou na valenilotu i wai, na vanua mo dou na rai tiko yani kina. Kemudou na vakarorogo tiko qori mai na veiyasai vuravura tale, Samoa, mai Vanuatu, Papua New Guinea, kemudou na tiko qori mai na veivanua tale eso, ni bula vinaka. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au sega ni cavuta na yacamuni. Nikua na oti tiko qoka, keitou na cici sara tiko mai lai sogo tale dua na veivakalotutaki mai Drano. Ia, mai na dua na koro mai na tikina o Dawasamu. Sa toso tiko ga na cakacaka ni Kalou, kei na ka e vinakata ga na Kalou na vaqara yalo. Me da lesu vua na Turaga, da raica tiko na ka sa yaco tiko ena vuravura. Sega ni na ka kece e yaco tiko ena vuravura qoka, era mai dramataka kece tiko ga na ka e kaya na Kalou. Na vuravura taucoko qoka, na nomu dabe toka qo, nomu iriiri tiko qori, o mai drama tiko ga na ka sa tuvalaka tiko na Kalou. Na sega tale ni dua na ka vua na ivalu lako tiko qoka, sega ni ka me da rogoca tiko na ivalu, me da cakacakataka na noda bula. Ni na lako tiko na ivalu qoka, me na lai maca kina na waiwai e vuravura. Me na qai caka kina na iotioti ni valu ko tiko na Vakatakila na ivalu mai Amaketoni. Sa na sega kina ni vuka rawa na waqavuka ni sa sega na waiwai. Sa na sega tale ga ni lako na taqe se na lori. Sa na vakayagataki tale na ose. E ya na vosa ni Kalou ena cakacaka kina o vuravura. Oya ni da sa raica tiko na veika oqo ka dodonu mo sa vagalegalea iko tiko, ni o sa kila ni o tiko ena loma ni bai ni vakabulai. O iko kakua ni o leqataka na cava e yaco i vuravura, leqataka tiko ga na loma ni bai o tiko kina. Ke mani kaci na Kalou ni bera ni lesu mai o Jisu, mo na bula. Ke sa meda tiko qo me rogo na davui, meda sota vata kece kei Jisu ena o. Na inaki ni kena tauyavu na isoqosoqo lotu sega ni baleta me laurai ni dua na qase levu, se italatala qase, se dua na ordination, sega. Eda mai waraka tiko na lesu vakarua mai nei Jisu Karisito. Na veisiga kece mo kila tiko ni o wawa tiko. E? Ni o wawa basi ena bati ni gaunisala, na rorogo kece o na dau kauwai kina. O, dua na lori sa rogo mai qo. O na basi. Na sega ni o via calata. Na vaka tale ga kina nona lesu mai o Jisu. Sa vinaka, au na qai tara tiko vei keda na lesoni au taura tiko mai. Na noa au tiko voli, au sa lai lesu tale mai na valenilotu mai Sema oqo. Au sa lai yaco sa raica sega ni dua na ka e se tu i kea. Sogo tu na katuba. Sa qai qiri mai vei talatala qase Siti. E caka i vei na lotu? I wai. Ia, au a cavuta dina ga me a keirau veitalanoa kei talatala qase Mo. Me combine o wai o Semo. Au qai nanuma ga ni lai caka i Semo. Sa qai cici tale mai. Ia, sa ituvatuva tiko ga ni Kalou. Keitou na oti ga qo, keitou sa muri vaqo i Lautoka. E vakavolekataki keitou yani vaya i Korovou. Me keitou lako sara bui sara i Dawasamu. Na noa au tiko voli na hotel, au study tiko. Qai dua na ka e vagolea tiko kina na yaloqu na Kalou na nona ivola na vuku na Dauvunau, au wilika mada ga vei keda na tikina e tolu ka lako sobu. Vaka tiko qo ka na wase 1. A cava na kena yaga vua na tamata na nona cakacaka kece ga sa cakava ena ruku ni matanisiga? Rogoca tiko na tiki ni Vola Tabu oqo. Sa lako mai e dua na itabatamata, ka sa lako mai e dua tani. Dua tani tale na tabatamata. Ia ko vuravura sa tu ga ka sega ni mudu. Sa dau cadra tale ga na matanisiga, ka sa dau dromu na matanisiga, ka sa lako vakusakusa ki na yasana me lai cadra tale mai kina. Sa lako mai vaka ki na ceva na cagi, ka lako voli vaka ki na tokalau. Sa veilakoyaki tiko ga na cagi, ka sa suka tale me vaka na kena ilakolako. Au wilika na kena Vola Tabu vavalagi, tikina e tolu. What an advantage. What advantage does man have in all his work, which he does under the sun? A generation goes and generation comes, but the earth remains forever. Qai vakawilika sobu tiko na wase ni Vola Tabu qo, qai raica, vulica tiko o Solomoni. Sa dua na ka na levu ni noda via oca ena vuravura lekaleka eda tiko voli kina. Qai da oca tiko kina dua na ka eda na sega ni rawa ni kauta lesu. Sa na biu tu ga mai. Ka na vavola sobu tiko ga, varogoca sobu, wilika na tiki ni Vola Tabu, lai tukuna o koya. Au raica na levu ni ka au cakava kei na ka au maroroya. Au qai raica kei koya na taravi au mai. Ena maroroya beka na ka au a vakaocai au tu kina. Tukuna o koya, qo tale e dua na ka wale. Meda kila tiko ni sega ni dua na ka eda na kauta lesu. Baleta nomu qai yaco mai sa tu na ka kece baleta iko ka tiko o Jope, a da lako luvawale ga mai. Lesu luvawale tale. Na ka kece o mai taukena tiko qo, a soli taucoko. Oti ga ya biu tu mai na ka e soli, da na lesu tale. Na noqu study-taka tiko vakatitobu sara na wase ni Vola Tabu me sa lai yacova ni cavuta o Solomoni, au sa cata na bula. I hate life. Baleta na cava? Na biu tu. Sega ni tukuna tiko qoka ni ca na ka eda taukena, e vinaka. Eda vinaka meda vutuniyau, da vakamotoka, da vakavale. Taucoko, totoka taucoko ya. Ia meda kila tiko ga ni na sega ni da na kauta. Sega ni da na kauta. Keitou veitalanoa tiko so na dauvakabisinisi na noa. Au tukuna toka ga vei ira ni dua na ka e tukuna tiko na iVola Tabu, loma vinaka ga na ka sa toka qori vei iko, e. Ko ni sa toka vei iko e $5, me qai via 10 na dola na nomu vakasama. Sa na sega ni rawa ga ya. Sa rawa ni vaya nomu vakasama, ia sa na tubu ga kina nomu dra. Baleta ni sa toka ga vei iko e 5 na dola, qai via 10 na dola na nomu vakasama. Ka sa toka ga vei iko e 5 na dola, lainitaki iko sara ga i kea. Kalou ena vakalougatataka nomu bula. Sa vinaka. Au a taura tiko mai na lesoni me baleta na vosa ni Kalou. Se na noda yavu. The Christian Foundation. Sega ni noda yavu na All Nations, se na Wesele, se na Kavitu, se na CMF, se matalotu cava ga. Sega ni yavu o Viti, vanua, matanitu, se na lotu. Au vosa tiko qoka na lotu vaKarisito, the Christian faith. Na noda yavu na Kalou. The true foundation. Eda vakarogoca tiko, eda vakarogoca tiko na lesoni au taura tiko mai. Ni tukuna tiko vaqo ka na iVola Tabu ni sega tale ni dua na yavu tani. Na imatai ni Korinica 3:11. Sega tale ni dua na yavu tani. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Ni o vaqara yavu, sa na dua ga, loma ni bai ni lotu vaKarisito. Jisu Karisito ga. Ni o qai rogoca ni volavola tiko na iVola Tabu. Eda sa vulica oti tiko mai na lesoni qo ka na Luke 6, tikina 47, 48. Qo e cavuta sara ga o Jisu. Tukuna o koya, ko rogoca noqu vosa ka cakava, au na tukuna vei kemudou na tamata e rau tautauvata. Koya na vaka e dua na tamata tara e dua na vale, keli vakavakatitobu ena dela ni vatu. Qai tau mai na uca, liwa mai na cagi, coka mai na dobui, qai tabaka na vale oya, sega sara ga ni bale. Whoever comes to me and hears my word and does them, I will show you whom he is like. He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock. Na taudaku kei Jisu e a na nuku taucoko, ke o yavutaka nomu bula na nomu iyau, yavutaka nomu bula na vanua vakaitikotiko kina, na koroi beka e tiko vei iko, se o yavutaka nomu bula ena kemu irogorogo, ena liwa mai na cagi, ena coka mai na dobui, ena tau mai na uca, o na vikotaki kea, o na tukuna vaqo ni sa dua e tauyavutaka nona vale na dela ni nuku, ni liwa mai na cagi, coka na dobui, tau mai na uca, ena tabaka na vale, e ka levu na kena bale. Na vakaloloma ni bula, ni cala na yavu eda yavutaki tiko kina. Ni da yavutaki donu, sa dua na ka na kena totoka. Ia da taura tiko mai na lesoni ya, au kila niu sa taura tiko mai na vei, meda kila mada ga na italanoa me baleta na iVola Tabu, the foundation of the Christian faith. Sa da rogoca tiko na kena italanoa ya, noda tauyavutaki ena dela ni vatu. Na vatu o Jisu Karisito. Koya ga na yavu dei duadua baleta ena dau testaki na noda bula. How to build on the foundation. Mo tara cake vakacava ena dela ni yavu qoka na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sa taura tiko mai the authority of God's words. Ni o Jisu ga na vosa ni Kalou. Ni o tiko ena loma ni bai ni vosa ni Kalou, yavu i kea, dua na authority ena tiko ki na nomu bula. Authority, au na rawa ni o, you can have what you say. Ka ga o cavuta ena yaco ki na nomu bula. A ni o sa yavutaki tiko ena dela ni vatu. Io, nikua, na macawa rua, rua na macawa sa oti, au a taura tiko mai na revelation. Na revelation e tiko ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Qo na ka e reveal taka. E dua na ka bibi ni da tiko qo ka na noda lako tiko ena revelation. Tukuna tiko na Vosa Vakaibalebale, ke sega na ivakavuvuli, ena rusa na tamata. Without revelation, people perish. Io, na macawa sa oti au taura tiko mai na the source of revelation. Dua, na vision. Ni o dau raica na raivotu. Kena ikarua, through dreams. All dreams carries a message. E va tiko na mataqali tadra. Na memory dreams, fantasy dreams, spiritual dreams, and prophetic dreams. Ratou lewe va, au sega ni na vakamacalataka, e va tiko na iwasewase ni tadra. Ia, e dua, ko ka, sega ni ka imitation, ia via imitation toka. Yacana tiko na memory dreams. Drau sota ga e dua ena siga toka, qai tukuna o koya vei iko, drau koro vata. Mai na koro sa sivia sara ga na vakadrau ni kau. Sa mate tu ga na tamata. Lako ga mai iko mai moce na bogi ya. O raica ni sa tadra ni sa colati tiko mai na kemu kisi ni mate. Ia na nomu a vakasamataka ga na ka o a rogoca. Memory dreams. Ia so na ka o dau vakatawana kina na nomu vakasama, so na gauna o sa lai tadra tale tiko mai. Dua na turaga a qiri mai vei au ni kerea ni o masulaki au mai. Au tadra na bogi ni o ni a masulaki au qai milionea. Au sa kila sara o yau. Au vulica na mataqali tadra. E sa dua na daru masu. Meu masulaki koya me rawa ni vakacegu na yalona. Ia na ka ga da vakasamataka tu. Au kila da via milionea kece. Na milionea sega ni ka ni tadra, e ka ni cakacaka. A? Sega ni o tata yabe tu ga vakaveitalia, o lai milionea. A? Au vosa tiko vei ira na itabagone na vica na gauna sa oti, au tukuna tiko vei ira. Ni o sa vinakata mo milionea, tekivu sara. You have to start something. Tekivu. O ira na lai milionea tu qo era sega ni tekivu dua na ka vaitamera, sega ni ra tekivu na milionea. Era tekivu mai na 5 na sede, 1 na sede. Era tekivu mai kea, ra qai lako cake. E? So na nona masu e vaka tu ga ya. Lako mada ga mai dua me keirau sota sara ga mai Marriott. Me qai tukuna vei au ni sa na transfer taki kece vakadua o koya vei au na nona will. Sega. Kua ni ravita na tamata. Ravita tiko na Kalou. Ni raica mai. Ke kila na Kalou ni o na milionea, na Kalou mada ga ni sega ni tarova rawa. Io, ena rawa ke o tekivu. O na tekivu mo na cakava e dua na ka. Sega ni varai tu ga o Mosese, sa kacabote mai na wai na loma ni vatu. Sega. A duri o koya, taura na ititoko qai mokuta na vatu, qai lako mai na wai. Sega ni ra wanono tu ga na Isireli, sa davo na gaunisala ena loma ni Wasa Damudamu. A dusia o Mosese qai tawase na wai. E dua na ka a caka. Dua na ka na veivakalougatataki ni Kalou sa tu qo kai Viti. Dua na vanua sa dodonu me milionea kece kina na tamata, o Viti. Sega ni dua na kai Viti sega ni vaqele. Sega tale ga ni dua na qele sega ni bulabula. Sega ni dua na uciwai me sega ni katoa. Sega tale ga ni dua na baravi me sega ni katoa. Qo e dua na vanua sa vakalougatataka dina na Kalou. E dua na ka na moce sa tu e Viti na gauna oqo. Dua na ka na tatadra. E? So na kaukauwa ni nodra tatadra lai tubu kina nodra dra. Nona sa vinakata o koya me nona na ka kece ga. Tekivu. Ia nikua au na sega ni lako na Revelation, tou sa lade nikua ena dua na lesoni, na lesoni Vinaka sara ga na lesoni tou na taura nikua, baleta au lako tiko se bera tu mada ga niu vakaotia na Revelation. Sa biuta vei au na Turaga me da sa tekivu ena lesoni nikua ena veivakabulai, the healing. Qo e dua na ka sa tara tu na vuravura nikua, na mate. Veimataqali mate. Ko na tou na lako kina nikua ena veivakabulai. Mo rawa ni o kila ni rawa ni o bula ena vosa ni Kalou. Na lesoni eda taura tiko mai, na da vakasavasavataki ena vu ni vosa, ni ko tou sa na lako kina ena nona veivakabulai na Kalou ki na noda bula se na healing. Dua na ka kamikamica ni da vakila na bula. O yau, au a paralasi. Na veigauna kece au talanoa kina, au marautaka tiko ga na nona veivakabulai na Kalou. E dua na ka e dina, e dina na Kalou. Se bera vakadua ni bau lasutaki keda vakadua na Kalou vinaka oqo. E nona cakacaka tu ga o koya na veivakabulai. Meda bula. Da raica tu na veimataqali wai ni mate. Ni a dau raica dua na marama, rogoca tiko dua na marama dau talanoa tiko ena loma ni bai ni retio. Talanoataka tiko kina o koya na veimataqali wai. Wai ni mate, meda gunuva, kei na noda lako tiko ena loma ni bai ni veivakabulai. Sa vinaka nikua, tou sa na tekivu ena lesoni ni veivakabulai. The physical and mental effects of God's words. Na gauna au kila ni levu era vakarorogo, au sa masulaka tiko mai na mataka nikua, me levu me ra vakarorogo tiko mai nikua. Me sa sega ni rawata na vuniwai na nodra tauvimate. Sa fail tiko beka na kidney, sa lai 2 na pasede, 10 na pasede. Au luvu tiko beka na yatevuso. Se sa malumalumu tiko beka na uto. Se sa tukuni vei iko ni sa sega ni rawa na cancer. Veimataqali stage. Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Au vinakata mo vakarorogo tiko mai nikua, baleta nikua o na raica kina na kaukauwa ni Kalou kei na nona veivakabulai. The physical and the mental effects of God's words. Au na wasea vakatolu na lesoni nikua. Matai, na vosa ni Kalou, God's words produce faith. O koya e vakabulia ga o koya na vakabauta. Nomu vakabulai, sega ni nomu wili Vola Tabu ga se o lotu, o sa vakabulai mai na mate e vauci iko tiko. Na Kalou ena bulia vei iko na vakabauta. Ni da rogoca tiko na ka e vola tiko o Joni ena imatai ni Joni 5:4, qo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina. Ni raici au mai, na vuravura ya na veimataqali dredre taucoko, na dravudravua, na tautauvimate, na yavala ni vuvale, na sega ni lavo, na ka kece qoka, ya o vuravura. Io, na vuravura, qai tukuni tiko vaqoka, this is the victory that can overcome the world, our faith. This is the victory that we can overcome the world, our faith. Oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, nomudou vakabauta. Nomu vakabauta na vosa ni Kalou. Au sa tukuna vei au vuniwai ni sa sega ni rawa, ono na vuniwai. 20 vakacaca na udolu e vakayagataki me ratou saumi kina, me ratou vakabulai au mai na paralase. Na vakadidike matailalai ratou vakacakava, kena icavacava ga, na suitu ni dakumu sa vuca. Sa na sega ni rawa tale ni qai yavala rawa. Sa na paralasi tu vakadua yacova na mate. Io. Rairai au tiko mai vakavinaka, ke o vakarorogo tiko mai nikua. O iko ena dua ga na clot ni dra lailai. Qai o buli kina o iko. O Tevita cavuta koya ni o ni buli keimami ena yasana vuni. Na ka kece e buli e laurai. Waqa, na waqavuka, na roti, na vanikeke, laurai kece na nodra buli. Ia o iko sega ni o laurai na nomu buli. Da qai rai ga vaqo sa cere tiko mai na ketena e dua na marama. A lako tiko na veibuli mai lomalagi. Sega ni kilai ni o se vula dua, vula rua, vula tolu, sa tekivu me votu mai. Vula va, vula lima, vula ono, sa tekivu mo veve. Dua na marama sa bulibuli tiko i loma na Kalou. E? O vaqo sa tabaka tu na dakumu ni sa bitu na ketemu. Sega ni o kila na cava e buli tiko. Vakasamataka na rua beka na marama se tolu. Eratou bukete tiko qai lai laurai valenibula qai ratou tukuni mai vei iratou, sega ni dua na gone. Eratou vakila tiko ni ratou bukete. Tukuna o ratou, sega, sega ni dua na gone laurai, na scan e sega ni rai. Au vaqo vei iratou, dou kua ni vakabauta na tamata. Vakabauta ga na Kalou. Qai ratou kurabui ga na vuniwai ya ni sa sucu na gone. Baleta, tukuna qai lako kina Aisea wase 55:8. Me vaka na yawa ni lomalagi kei vuravura, ena yawa vaka kina na nomu vakanananu mai na nona vakanananu na Kalou. Matai ya, na vosa ni Kalou me bulia na nomu vakabauta. God's words produces faith. Na cava sara mada na vosa oqo na vakabauta? E, ni raica mai. So nanuma na vakabauta sa mai lotu tiko. No. Qo na mai dadabe. A? Qo sega ni vakabauta. Qo na lako ga mai lotu. Na vakabauta qoka, kevaka o tamata vakabauta na Kalou, faith is believing, vakabauta na vosa ni Kalou, and acting upon what God has said in his words. Nomu vakabauta. Na vosa vakaviti e sega ni vakadewataki rau kina rua na vosa, rau vakabauta ruarua. Na faith vata kei na believing. Faith is a believing and acting upon God's words. Sa qai koya na vakabauta. Da qai raica kece na iVola Tabu mai na iVakatekivu kei na iVakatakila, na breakthrough kece i kea na vosa ga ni Kalou. Ia vei ira era breakthrough, era vakabauta. They believe and act on it. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese ni sa tagi, na Lako Yani 14. Na cava o ni sa tagi mai kina vei au? Qo sa tu mataivalu nei Fero mai muri, Wasa Damudamu sa tu i liu. Tukuna vei ira na Isireli me ra toso ga i liu. I liu ya na wasawasa. Na cava e tiko ligamu, na ititoko, dusia. Qai cakava o Mosese, believing and act on that word. Qai kacabote na wasawasa. Davo i kea na gaunisala. Ni raica tiko mai na veiwekani, na pawa ya e se bera vakadua ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Na nomu oca, struggle, vakaloloma, ni o kila tiko na vosa ni Kalou, vunautaka tiko na vosa ni Kalou, sega ni o cakava na vosa ni Kalou. Kila na Joni wase 2 tikina e 9. Gauna sa veisau kina na wai me waini, koya e vakamau sega ni kila ko mai vei. Koya na chief waiter sega ni kila ko mai vei. O Meri sega ni kila ko mai vei. Joni 2:9, vaqo na iVola Tabu. Ira ga era taki, ira ga oqo era kila. Ya na duidui ena tiko na loma ni bai ni lotu ya. Vei ira era bula, vakabauta, cakava tiko na vosa ni Kalou. Tukuna o Jisu vei Patimeo, na cava o vinakata meu rai? What you want me to do for you? I want to regain my sight. Au via rai. Vaqo o Jisu, rai. Sega ni vaqo ko Jisu, lako mai, meu tara na matamu. No. Rai. Sega ni qai vaqo o Patimeo, au sucu mataboko. Sa vakabauta, act sara ga o koya i kea. Ru, rai. Qai ra kidacala sa qai lako, au sa rai. Na pawa ya se bera ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Qo na nodra gauna kamikamica na tamata era sa vakabauta tiko na Kalou. Sega nodra kamikamica na qase levu, se nodra gauna kamikamica na tamata lotu, sa nodra gauna kamikamica na tamata era vakabauta na Kalou. Ni vinakata na veivakabulai. Au sa davo tu, sa lai paralasi, sa lai tu i vale, ratou sa vaka, au paralasi, au keveti mai na loga i vale ni sili, vakasilimi, vakaisulutaki, au vakani. Au qai kaya vei iratou noqu veitinani, dou tabaki au niu sa paralasi tu, dou biuta na Facebook. Dou vola sara ga kina, qo ra tabacaca sa paralasi tu. Tabaki au tale ga niu tu na wheelchair. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Baleta na ka kece e biuta tu na Kalou, kaya o Paula vei Timoci, na Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli. Vakavulici iko mada ga ni ka ya cakava na Kalou, sa rauti ga ni cakava tiko. Dua na ka kamikamica na vakabauta. Kemuni kece na tauvimate, ni vakarorogo tiko mai nikua, vale ni bula se sa sega ni rawa, na Kalou se bera ni veisau. Keirau veiwaseitaka toka mai kete, vale, tiko sara vale ni 2 na aua. Draiva tiko mai o Tevita, keirau lako tiko mai. Keirau qai veiwaseitaka tiko mai na vakasama. The mindset or the thought pattern. Baleta au tukuna mada ga ni qo dua na nomu vakasama. Dua na ka mo na qai kila, iko sega ni kila tiko ni o raica tiko. E? Iko na veigauna kece o raica tiko ga na ucumu. A? Noqu qai tukuna yani, iko sa qai raica na ucumu ni tiko, e? E? Iko a sega ni raica tu. Baleta o sega ni vakasamataka tiko na ucumu. Na gauna qo e tukuna qo, i, na ucuqu mai qai raica tu qo. Sa qai gole kea na nomu vakasama. E? Ia na nomu vakasama iko na drama tiko kina. Nomu vakasama, e? Tukuna o Solomoni, me vaka na vakanananu ni lomana ena vaka kina o koya. For as he thinks within himself, so he is. Keirau veitalanoataka tiko mai kete, qai tukuna vei koya, luvequ. Tukuna o Paula vei ira na kai Roma 12. Kakua ni dou vakatauvatani kemudou kei ira sa vakavuravura. Qai vakayagataki dua na vosa vakaviti, me mataliataki ga na yagomudou. Kena vavalagi, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what is the will of God is, which is good, acceptable and perfect. Matai ya, ni o via bula, o na bula ga ena vosa ni Kalou. Ia na vosa ni Kalou mo na vakabauta. Faith is believing and acting upon what God has said in His words. Na vosa qoka ena sega vakadua ni fail. Ena i koya koya tiko ga me yacova ni oti na vuravura. Tevita na tamata vuku, vutuniyau, tamata qaqa, qai tukuna o koya, sega, au na ravi ga nomuni vosa, baleta e vakataudeitaki sara mai lomalagi. Ni raici au tiko mai. Na gauna qo ka e 80 na pasede na lotu vaKarisito i Viti, dravudravua. Lako i valenibula i Sigatoka, lako sara Lautoka, macawa mai qo mo cauirita kece mada ga na valenibula i Viti. Majority ra davo tu i kea ra lotu kece vaKarisito. Tarogi koya, dua nomu iVola Tabu? Tiko. Ulu tale ga ni nona loga, volai tu kina na iVola Tabu. Ia na cava sega ni bula tiko kina? Baleta e vakaivolatabu, sega ni bula ena vosa ni Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. O koya koya mo cakava sara ga na ka e cavuta. Ke sa kaya ga o koya tabu, vakatabuya. Ke sa kaya o koya biuta, kua tale ni wawa, biuta. Ke sega ni o biuta, vosota. Kalou ena sega ni rawa ni cakava e dua na ka vou ki na nomu bula vakavo mo sa cakava taumada na ka e vosa tiko kina o koya vei iko. Baleta na Kalou sega ni dau via vakalusi vosa. Me caka na ka e vosa tiko kina vei keda na Kalou. Matai ya. God's words produce faith. And faith is believing and acting upon what God has said in His words. Na gauna sa maca kina na waini, keirau veiwaseitaka toka kei Radini na vica na macawa sa oti. Ni qai vaqo vei au na Turaga, dina niu a vakatucaketaki Lasarusa, bogi va. Au vakani ira na 5000 ena rua ga na ika, lima na ibuli madrai. Au kauta mai na soli nei Pita ena gusu ni ika. Ia na ka bibi duadua ko na kena imatai, the first miracle, ena kena veisau na wai me waini. Na gauna sa maca kina na waini, qai vaqo ko Meri, na ka kece ga e kaya, dau cakava. Sega ni kaya vaqo o Meri, so na ka e kaya, dau cakava. No. Ka kece ga e kaya. Whatever he says to you, do it. O ratou na lai takiva mai na wai, ratou cakava kece sara ga na ka e kaya na Kalou. Dou takiva mai na wai mai na tobu ki na saqa, mai na saqa ki na bilo, mai na bilo ki vua ko e liutaka tiko na soqo. O rau ratou lai kauta ga na bilo, ratou taki ga mai na tobu, kauta vua ko e na liutaka tiko na soqo. Sega, ratou muria sara ga vakavinaka. Na gauna qai lai gunuva kina o koya e liutaka tiko na soqo, na wai oya sa veisau me waini. Ni raica oti mai na veiwekani, Jeremaia 1:12, tini Vola Tabu eda kila kece tiko. Au wanonova tiko ga noqu vosa meu na vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Ko sega ni wanonova na All Nation, se o Qase Levu, se o Viti, se o vuravura, se na matanitu, na vanua, se na lotu. No. Koya wanonova tiko ga na nona vosa me na vakayacora. Na gauna ga o tu kina ki na nona vosa, sa operate sara ga vei iko na vosa ni Kalou, na Kalou. Io, ni o lako calata na nona vosa, vakatamata, da dau vakapasedetaka na talaidredre, da vakapasedetaka na lasu, da vakapasedetaka na ca, e? Ca levu ni o sa lai mateni, ko sa biuta na matavuvale. Na lasu sega soti ni dua na ka, no? Na ivalavala ca na ka kece ga e sega ni dodonu. Ka kece ga e sega ni dodonu. Io. A cakava o Mosese vaka e vakapasedetaka o koya na talairawarawa kei na talaidredre. Kaya na Kalou vei koya, taura na ititoko, dusia na vatu. Qai taura na ititoko o Mosese qai mokuta na vatu. Raici au kece mai. Na dusi qo, keu dusia na mai qo. O koya qai dua na idi qai tosoya. Qai tara na vatu na ititoko. Na gauna ga e lau kina na ititoko ena vatu ya, sa kaya na Kalou, nomu sa talaidredre mai vei au mai na wai o Meripa, sa na raica wale ga, o na sega ni na butuka. Iko sa raica tiko qori na blessing, o sa raica rawa tiko na ka rawa ni cakava na Kalou. Ia ke o talaidredre tiko, vosota. O na sega ni o na yaco rawa i kea. So vaka dau rarawa ni ra so qai mai lotu muri, a ra tukuni yalo tale na veika lelevu. Ia o keda na lotu makawa. Tukuna vei au dua na turaga ni Idia na gauna sa mai lotu kina. Tukuna o koya, io, keitou na cici yani qo, keitou na pasitaki kemudou. Baleta o ira nira qai veisau, sa veisau sara ga ki na vosa ni Kalou. Kena ikarua, matai ya, God's words produce faith. Faith is believing and acting upon what God has said in His words. Kena ikarua, God's words revealed as an incorruptible seed into the believers. O koya e dua na sore ni kau e sega ni ca rawa, sega ni fail. Koya na sore ni kau me teivaki kina yaloda, incorruptible seeds. Ni dua na sore ni kau, o koya na vakatumura e dua na ka vou, e? Dau tukuni tiko vaqo na invisible secret in the seed. Na toro vaqo dua na sore ni meleni. Iko sega ni sa raica na vu ni meleni tu i loma. That's secret. Sega tale ga ni o raica e vica na vua ni meleni ena solia mai. Sega ni dua na tamata vuku, dua na professor or scientist, se na dua na microscope se cava, me rawa ni raica rawa e dua na vunikau, e dua na vu ni meleni e tiko ena loma ni sore ni meleni. Ia, na vosa ni Kalou na gauna o teivaka kina ki na yalomu, me sa o vakaio, koya e dua na sore ni kau, dua na ka e vuni tiko, produce a new birth. Dua na ka vou ena produce-taka ki na yalomu. Koya na vakatubura e dua na ka vou. Ka vou se bera vakadua ni o bau sarava, se bera vakadua ni o bau kila. Na ka ena cakava na Kalou ni o sa tekivu mo bula ena vosa ni Kalou. Na ikarua ni ka ya, me baleta na vosa ni Kalou. Produce new birth, a new spiritual nature created within you. Au cavuta tale na vosa ya. A new spiritual nature created within you. Dua na mataqali bula sa o na bula kina. Na bula ya e sa dua na bula e marautaki. Baleta sa na sega soti ni o nuiqawaqawa mai na ka e yaco tiko. Tukuna vaqo na Kalou vei Ilaija na imatai ni Tui 17. Lako tani eke, a maca tiko na wai. Sa sega tiko na kakana, Isireli taucoko. Lako tani eke, qara vaka e na tu i cake, lako ena uluwai ni Joritani, mai Kirici, lai vunitaki iko mai kea. Sa maca tiko na wai ena Joritani. Me qai tawa vakacava mai na ulu ni wai? Baleta ga ni vosa ni Kalou. Talairawarawa o Ilaija. Lako o koya ena ulu ni Joritani, Kirici, vuni. Nona vuni ga ni kea, tawa tu mai kea na wai. Koya e dua tani na mataqali bula. Sa na tiki ni nomu bula, se o kaya tiko, a new spiritual nature created within you. Dua na mataqali bula. Sa na sega soti ni o dau cici wavoki, se o lomaleqa, se o nuiqawaqawa. Sa kila tiko ni o koya ena vakarautaka na ka kece me baleti iko. Oti ya sa lako yani o Ilaija, sa vakani koya tiko na reveni. Baleta na vosa ni Kalou qo, hide yourself by the brook of Cherith, and I, na Kalou ya, will command the ravens to provide for you there. Na vosa qo, command. It's an order. O yau sotia. Keimami vulica na muri lewa. O yau kau sa tukuna vua dua na cauravou sotia. Ei, cici, lai kauta mai na broom ya. Qai taubale tu na cauravou ya, lai kauta mai na broom. Sa kau mai na broom, na ka ga e vinakati, me kau mai na broom. Sa yaco mai o koya vata na broom. Na cava au tukuna vei iko? Me lai kau mai na broom. Sega, na cava au cavuta? Meu cici. Na cava o taubaletaka tiko? Biuta mada i ke broom. Vica mada nomu press up i kea. Qo cici vaka tale na broom i kea, me qai lai cici tale mai. Me rawa ni muria ga o koya na command. Ia na Kalou e kaya o koya, I will command the ravens. Na gauna o sa bula kina na vosa ni Kalou, na vanua ya sa tekivu command-taka tale ga na Kalou the provision. Me ra cici yani vei iko. O Ilaija a vuni tu ga, sa dua na tamani ogaoga levu vua na reveni, me vaqarai Ilaija. Ia sa na vaqaqara ga baleta it's a command. Kila na iVakaruarua 28, and all these blessings shall come upon you and overtake you. Na blessing sega ni ka o vaqara. Iko bula ga na vosa ni Kalou, koya na command-taka me ra lako kece mai vei iko na veika kece. Au se bera yaco tiko na healing, au se qai taura tiko ga na tolu na iwasewase lelevu. Matai ya, it produce faith. Kena ikarua, a new spiritual nature. E so e veisau ga na nona lotu. E veisau ga na nona itutu vakalotu. E veisau ga na balavu ni nona lotu. Ia na bula e sotavi tiko e dua tiko ga. Dua tiko ga. Baleta na cava? Sega ni dua na new spiritual nature. Na ka ya na qai, e tukuna tiko na iVola Tabu, ni rau tu vata kei Karisito e dua na tamata e cava? Buli vou. He is a new creation. O koya e buli vou. O Jisu ya na vosa ni Kalou. Sega ni lako mai o Jisu me mai duri tu e yasamu. Se drau veitauriliga, sega. Ni o bula ga ena vosa ni Kalou. O buli vou. Lako tani na veika makawa. Sa na vou na ka kece ga. Ka makawa ya na mate. Tou na qai lako yani kina. Baleta na mate kece e inventaki mai Ijipita. A? Na gauna ga o vaka-Ijipita kina, na gauna tale ga ya, sa na basika mai na mate. Tukuna na Kalou, kevaka dou talairawarawa tiko na noqu vosa, ena sega ni dua na mate e veitauvi mai Ijipita ena tauvi kemudou. Na mate e inventaki kece mai Ijipita. E tabu ni tiko na mate i Kenani. Ia rawa ni o tiko i Kenani, o vaka-Ijipita tiko. Vakasamataka tiko na gauna Sara via kana kina na 5000 tagane, e lewe kei, sega ni lewe kei na gone. Qai vaqo ko na Kalou. Dou vakani ira. Kila qai vaka me qo ko Filipi, Turaga, e 200 na dinari. Sega ni rawa ni ra vaka, na dinari na ilavo mai Papiloni. Filipi sa tisaipeli tu, se sinai tu ga na nona taga na ilavo vaPapiloni. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, cava se sinai tiko qori i loma? Koya e vakatovolei iratou o Jisu, qai kacabote o Filipi, tu vua na dinari. Na ilavo mai Isireli na shekel. Tu koya, 200 na dinari, a sega ni rawa ni vakamautaki ira. Sa muri Jisu tu, e? Se da na noda bula se da nuitaki Ijipita tiko ga. Nuitaki Papiloni tiko ga. Kena ikarua ya, kena ikatolu ni kena iwasewase. God's words is divinely appointed spiritual nourishment with which the believers must regularly feed the new nature of life within them. Na vosa ni Kalou ya, it's a divinely appointed. Kena ikarua, spiritual nourishment. E dua na veivakabulabulataki e tiko na vosa ni Kalou. Dua na draki totoka. Ni o lako tu ena vosa ni Kalou. Sa rauta na nona veivakalolomataki na vu ni ca ki na noda bula. Sa rauta na noda struggle. Mo sa tekivu tukuni yalo. Kila na ka tukuna na nona Kalou vei Malakai me vola, Malakai na iotioti ni vola ni Veiyalayalati Makawa. Ni o via takoso mai na Veiyalayalati Vou mo na study-taki Malakai vakavinaka. O dau vakatokai Malakai tiko na wavu. Koya na wavu mo takoso mai kina Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou. Dua na vosa cavuta tiko na Kalou vei Malakai me vola. Ena tiko na gauna o na kila ni duatani tiko o koya e qarava na Kalou. Dodonu mo duatani o iko. Loma ni nomu matavuvale, loma ni nomu veiwekani, loma ni nomu koro, loma ni vanua ni nomu cakacaka, o iko mo duatani tiko. Ena sega ni rawa ni na tautauvata e dua na tamata qarava na Kalou kei koya e sega ni qarava na Kalou. E? Koya qarava na Kalou, ya, yaco yani vaqo i Papiloni o Taniela, lako na vanua ni bobula, ia qarava tiko na Kalou, sega ni tovolea koya e dua na draki ni bula vakabobula. Rua na ivola e volai mai Papiloni. Na ivola ni Taniela, vata kei na ivola nei Isikeli. E volai mai na loma ni bai ni bobula. Saravi tu ga i kea na Kalou. Batabata na yameyame ni buka, qamugusu na laione. E? Josefa sa lai yaco i Ijipita. Loma ni valeniveivesu, e duatani tiko ga koya e qarava na Kalou. Mai na valeniveivesu ga, control-taki Ijipita. O Esiteri, bobula tu ga, nona na crown ni ranadi. Ena duatani tiko koya e qarava na Kalou. Sega ni da na tautauvata kece tiko. Ia sa qo sa da qai dau vakasaga me da vakaraitaka ni da duatani. Sega ni o na saga. E dua ga na draki ena cakava na Kalou ki na nomu bula, koya ko tukuna, change your spiritual nature. A new spiritual nature created within you. Dua na mataqali bula. Sa na gauna era na qai vaqo, "Hey, o koya sa veisau sara ga. O koya sega ni dau vaqoka." Koya da dau qai veitalanoa vaqo, sa lako tu ga mai na veimataqali vosa ca na ka kece. Sa veisau sara ga o koya. Sega ni o koya, a mai bula ga ena vosa ni Kalou. E so se dau kakase tu ga mai tuba, mai dau kakase loma ni lotu, lai dau kakase sara na itutu ni vunau. A vinaka ga ni sa vakayalayala toka ga me da yaco ga na itutu ni vunau. E? Ko tukuna na turaga ni loma ya mai Savusavu. Man, o ira na dauvunau qo, ni ra vunau tu, ra vaka ga da sa tu mai heaven. E kera qai lasu li sa dua na tamani caroba levu. Me na vakilai na Kalou kei na nomu bula. Me na saravi tale ga na Kalou. Tukuna o Paula vei ira na Isireli, kemudou na neitou ivola ena vuku i Karisito. Iko e dua na ivola era wilika tu mai, era sarava tu mai na wekamu, vanua ni nomu cakacaka. Dua na ka me ra raica na nomu bula e volai tu kina, io. Koya e qarava dina tiko na Kalou. Ra na domona mai na Kalou o qarava. Sega ni ka me da na tukuni Jisu vei ira. Iko ga mo drama. Tukuna na Kalou, ra na raica ga na nomudou ivalavala ni sa na vinaka, era na vakarokorokotaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Dua na ivunau levu iko. Io, mo bula tiko ena vosa ni Kalou. Na gauna eda bula kina na vosa ni Kalou, sa na qai tekivu me da bulabula vinaka. Grow into a healthy, strong, mature Christian. Bulabula vinaka, kaukauwa nomu bula ni lotu vaKarisito. Ia ni o sa bula tiko ena vosa ni Kalou. So ra se bera ni vakaloloma rawa ira na sega ni kila na Kalou. E? O kedatou sa vakaloloma tu i liu. Sa vinaka. Tou sa tekivu lade ena physical healing. Tou raica kece mada dua na Same. 107, kei na tikina e 17 kei na 20. Same 107. Keitou mai, au lako i Lepanoni 19, no, io, 1987. Oti sara ga na kuki keimami lako i Lepanoni. Lako yani na kabani au lai kabani kina, big company. Tekivu ga mai vei OC vakadua i ra. Sega sara ga ni dua e lotu. Me bau solia mada ga na nona bula. Au sa lako yani o yau. A qai lai tekivu masumasu, au raica dua na gone ni Naila. Inoke Moto. Boy, iko sa na noqu tuirara. Ei, na cava na tuirara? Kua ni leqataka e cava na tuirara, au na qai vakavulici iko. Daru sa na cakacaka vata. Ai, sa qai raica tiko na TV dua na gauna ya. Ni sa vakabisinisi levu tu o Moto. Vica vata na nona vale rent-taki tu. Sa vaqo, isa. Gauna sore ni kau. Ni rau tiko mai kea 1987. Keirau sa qai tekivu masu lolo. Qai tekivu tiko meu vunau. Loma ga ni tolu na vula. Mai vei OC vakadua i ra. Veisau kece vakadua. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka na Kalou. Na ka e rawa ni cakava o koya ki na noda bula ni da tamata vakabauti koya. Dua na ka na Kalou. E rawarawa na bula ni da tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Keirau lako tiko kei Oni. Keirau lako me ra lai saumi na neitou tamata cakacaka na belavu, ira na cakacaka na farm. Na siga Lotu City, Vukelulu. Qai 100 na dola kece tu e kau. Tukuna o Oni, ta, keda na daru lako mada vei dua na sitoa tiko mai Korovou, Welcome. Mai Korovou. Au dabe tu ga au na lori, lako koya lai veisau. Lesu mai, tukuna o koya. Sega sara ni rawa ni veisau, vaqo vei koya. Baleta ga ni ra sega ni kilai iko luvequ. Mai. Lako e ula. Koya na vanua ga tukuni mai kina ni sega na veisau. A ra veisautaka tale mai. A vaqo. Iko mo toso cake na bula vakayalo, luvequ. E dau rawarawa na loma ni bai ni Kalou. Sega ni baleta niu qase levu. Au sa kila tiko ga ni sega ni dua na ka ena dredre. Au vakawanonovi vei au tu ni. Veisau ga, sega ko na vanua ga ratou tukuna mai yani sega ni rawa. A veisau tale mai kena, ka kece sara ga vinakata sa ratou veisautaka mai. Ko e dolava na til, ko e cemuraka mai ko ratou vaqo na taga ni lavo, sa ratou veikauta mai. E rawarawa. Loma ni bai ni Kalou. Ia me sega tiko na Kalou, na laini vata ga muria o ni keirau muria vata yani. Dua na ka kamikamica. Au tiko na bank, na ANZ Bank. Lako yani dua na turaga ni Namosi. Lai cakava nodratou na ka ni ecotourism. Sa tara tu na bure, sa ratou qai vaqara na kena ilavo. Ia dua na lisi dau lako tiko qai dau biu tiko yani qai ratou vinakata mo ratou na TLTB, na bank statement. Au raica tu na dua tu vaqo, au sa raica na turaga qo ni vakamacala, vakamacala. Au te au sa kavi sara yani o lai. A qai tukuna mo ratou na bank. Sega. Ni o vinakata na bank statement, rua vei kemudou na trustees me na saumi. Me na saini. Na qai release na bank statement. O yau dua vei iratou na trustees. Vacava meu sa saini ga, sega, me rua. Vakamacala o koya, raica au lako sara mai na Kavika mai Namosi. Meu lako cake tale qo na isau ni lori, se baci lai keirau lako sobu mai. Sa dua na taba, vacava dou sa solia ga na bank statement. Sega, sega ni rawa, qo na lawa. Oti ya sa lako mai qo sa qai mata mai. Au sa rogoca tiko ni o vinakata na bank statement. Io, daru na lako cake na headquarter. Taba vitu ni vale yani ANZ mai Suva. Ni veikilai? Okay, sega. Sega ni dau kila, o ira ga ra na kilai au. Keitou lako ga keirau lai dabe toka ga, oti mai dua nodratou bose, ratou headquarter. Oti mai nodratou curu mai tu ba, lima vakadua, lima. Ratou tacoka kece mai vei au. Talatala, dua na ka ni vinakata. Sega na turaga qo. E sega mada ga ni dua tale na saini. Sa lako ga mai nomudou bank account. Lai caka mai na bank statement. Caka tu mai qai vaqo ka na turaga. O, nomudou baqe sa volai sara tu ga ni sogo. Nomudou account. A cana vaka terms vakabaqe. Sa OD tu. Kena ibalebale, overdraft. Kena sega ni, sa zero sara tu ga na balance. Ke sega qo sa na sogo nomudou account. A qai vilia cake ga vakalevu na turaga qo. Sa rawa tu mai na bank statement, sa zero balance tu. Sa qai solia vua dua na 200 na dola. Mata, lai vacuruma na 200 na dola qoka, nomudou bank account, me rawa ni kua ni sogo. Kila ni sa na sogo qori, kemudou na vaqara tale mai nomudou ID, lako tale mai na kena veimataqali vola, nomudou ka kece ya, tamani cakacaka levu, rua na vula, a qai dola tale qori, sa raica ni sa lako tu na wai ni matana na turaga qo. Vinaka mata ni o ni veikilai, au sega ni veikilai. O ratou mada ga au sega ni kilai ratou sara ga. E ratou kilai au. Kila, ni da tamata bula ena vosa ni Kalou, e rawarawa na veika kece. Rawarawa sara ga. E oka tiko na dua na blessing, ko tukuna tiko na iVakarau 28. If you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high. And all these blessings shall come upon you. Lai vakawilika na Vakarua 28, na tikina e 1 kei na 14, na blessing e tiko i kea. 15 sa tekivu i kea na curse ni vosa ni Kalou, ni o calata. Qai vakawilika ya. Sa sega ni lako mai vei iko na blessing, sa na lako mai vei iko na curse. Io. Tou sa wilika, ni sa raica kece na Same vica? A? 107. Keitou wiliwili ga mai na tikina e 17 ki na sega ni kila. Sa tukuna oti, 17, 20. Wili kece sara, kena vakaviti, rua, tolu. Na tamata lialia ena vuku ni nodra talaidredre kei na nodra ivalavala ca era sa tauvi mate. Tou yaco mada ga i kea. Rau na drua ya ena vuku ni nodra talaidredre kei na nodra ivalavala ca. Okay. Sa rau tautauvata ga ya, qase. Talaidredre, ivalavala ca. Sega, na ivalavala ca sa tiki tu ga na nomu bula. O sa dabe vakadua tu kina, e? Na talaidredre, o sa kila tiko, sa tukuna vei iko na Kalou, kua. Qai cakava tiko ga. A na talaidredre. Io, wili tale na tikina Vola Tabu ya. Tikina vata ga ya. Na tamata lialia ena vuku ni nodra talaidredre kei na nodra ivalavala ca era sa tauvimate. Tauvimate. Lako sobu. Sa cata na kakana kece ga na lomadra. E a dua na sign ni tauvimate ya. Sa na sega ni o na via kana. E? Ni gauna o tauvimate kina, na system ena cata kece vakadua na kakana. E? Au na, vaka au sa sega ni taleitaka na kakana. A tiko na tauvimate ya. Sa cata tiko na kakana. Tou sobu. Era sa torova na matamata ni koro ni mate. Era sa qai tagi vei Jiova ena nodra rarawa, ka sa vakabulai ira mai na nodra vakaloloma. Totoka gona tikina e 20. Wili. Sa tala na nona vosa ka vakabulai ira, ka kauti ira tani mai na ka era rusa kina. Rogoca vakavinaka ya. He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. O koya e tala na nona vosa. Sega ni tala na agilosi, sega ni tala i qase levu, sega ni tala o koya e dua na tamata. O koya e tala ga na nona vosa. Rogoca na ka tukuna o Esekaia na gauna sa kaya kina o Aisea, Aisea 38. Tauvi Esekaia toka ga e dua na bo. Kaya na Kalou vei Aisea, lako lai tukuna vei Esekaia, na bo ya sa na kauti koya na ibulubulu. Matai ni nona vale sa duri tu na parofita, kaya vua na tui, tatau. Na mate qori sa na kauti koya na ibulubulu. Kila qai vuki lalaga o Esekaia, kila na cava qai tukuna o koya, na cava tale meu kaya, ni sa lewa ga o koya, ena vakayacora tale ga o koya. Koya na tala ga na nona vosa me na vakabulai iko. Au via taroga vei iko nikua, vakacava sara mada na nomu veiwekani vata kei na vosa ni Kalou? Nomudrau veiwekani vata kei na vosa ni Kalou. So qo e serekalitaka na iVola Tabu. Sega ni bulataka rawa e dua na tikina. Au lako i Korea, au lai vuli i Korea. Dua na turaga ya kalasi va. Koya e milionea. Dua ga toka ga na nona tiki ni Vola Tabu. Dua ga na nona tiki ni Vola Tabu. Sega mada ga ni vakaotia o koya na tiki ni Vola Tabu ya. Ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara nomu igu. Koya sara ga yaco kea o koya. Qai namoraka o koya na temeleni. Tavulaka o koya na temeleni. Me lai yacova na gauna, nona kila na temeleni, sa rawa ni kila o koya na sore ni meleni qo ka me vua mai kina na meleni, me kua ni dua na sorena i loma. Mo musuka vaqo na meleni, sega sara ga na sorena. Ya na experience, lai dua toka ga na tiki ni Vola Tabu. A wavoki toka na vuravura. Na lai veivakavulici ena temeleni. Au tiko mai Korea, qai lai vakamacala o koya. Sa dua na ka na kena vakamacalataka o koya ni kalasi va. Ia e dua toka ga na nona tiki ni Vola Tabu. Vakabauta o koya na tiki ni Vola Tabu ya. Ni na vakalougatataki koya kina na Kalou. Ka sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara na nomu igu. Milionea o koya ena dua ga na tiki ni Vola Tabu. Kedatou e dua na milioni na tiki ni Vola Tabu. E? Tou sega ni cakava rawa mada ga e dua. Tukuna tiko na iVola Tabu, fools, because of their transgressions and because of their iniquities were afflicted. Right? Sega ni vakavuna na tevoro nomu tauvimate. Because of their iniquities, they afflicted. Their soul absorbed all matters of food, and they drew near to the gates of death. A voleka tu ga na matamata ni koro ni mate. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. He sent his words and healed them and delivered them from their destructions. Veivakabulai, sega ni veivakabulai na wai ni mate, e? Na wai ni mate taucoko e tiko na kena side effect. Tukuna vei au dua na vuniwai, levu na tamata tauvimate era sega ni mate mai na mate e tauvi ira, era mate mai na wai ni mate era gunuva. It's a drugs. Ko ni a masulaka tiko ga me ra biuta na drugs na gone. Iko tale ga mo biuta na drugs. Mo lako mai na vosa ni Kalou. A? So sa sinai ga na nona vale, veimataqali wai ni mate. Ko gunuva na veiyarua na aua, veiyava na aua. Ko gunuva ni o vakarau moce, baleta o dredre tu ni moce. A? Qai o vakarau davo sobu ga gunuva qo. Ko tani o wavoki. Baleta o koya e kaukauwa sara. Ni o na wavoki tale na duri tu vaqo vaka na cauri tu nomu qavokavoka. Baleta o koya na sleeping pills. A? So sa sega, na mosi sa lako tu ga, lako na wai ni mate me na painkiller. Sa lako kece vei koya na drugs taucoko ya. Sega ni drugs ga na marijuana, na ice. E drugs tale ga na wai ni mate o vagunuva tiko. E so sa lai fail kece na wai ni mate ya. E? Dua na tamaqu lailai, dua na koro tale, ucu ni vanua. Ia rau veiyacani kei tamaqu. Koya ni dau mai kauta na mena, koya e leqa na qavokavoka. Koya dau taubale mai na ucu ni vanua, mai na vale ni nasi e tiko neitou koro. Lako mai vei nasi, solia na mena wai ni mate o nasi. Qai raica o nasi ni rau veitalanoa vaqo sa normal o koya. A vaqo ko koya, i Samu. Raica, ni o dau taubale tu mai sa oca, au sa na solia kece ga vei iko memu wai ni mate. O iko mo na qai lai gunuva tiko, ko ga dau taura tiko veisiga, ko dau solia tiko. Io, vinaka nasi. Keitou se rai tu vaqo kai vale, neitou vale. Sa lako yani o neitou yaca qo. Kaya sara o tamaqu, ei, noqu yaca, lako mai qori. Dou cakava na kena katalau. Taroga sara o tamaqu, yaca, memu wai ni mate. A tiko qo yaca. A tukuna o nasi mo lako ga mai, mo qai mai gunuva tiko ga na kena ivakarau ko solia. Oi, donu. Gunu ti oti qai gunuva memu wai ni mate, vakacegu mataka se yakavi nikua, a rawa ni qai lako sobu i vanua. Ko na noqu gunu ti oti ga ya. Ko na mena ration kece ni dua na macawa. Tavula kece vakadua ko i loma. Neitou vale ke o lako yani na koro, neitou vale tiko i Baravi. Na siro sobu i Baravi, dua na ucuna ya, dua na wai daru lai savasava tiko kina na marama. Na qai yavala na ration ni dua na macawa oqo. Na gauna sara ga e yavala kina sa duri cake o neitou yaca oqo. Sovutu tu na ua, e kila. E yacana mai vei keitou ya, sega ni macala i ke. Me sa tu sara tu ga i vanua, ko ua levu tu. A siro sobu noqu yaca. Qai qalo i wai. Qo e dua ga na lago e takoso i matana nona davo tiko. Qai rau veicemuri vata kei na lago qo. Rau siro i baba, rau wai, rau lai wavoki ucuna, ra savasava tu na marama. Sa tu kasi na ua. Vrr, cemuri tu na lago. Sa bole vei. Dua na lago e vasagai au mai. Ya gona ni sa ova na drugs. Ni raici au mai. Ni ova na drugs, ko sara ga o na abnormal. Ia ke sinai ko qo me ova. Sa bau lako vinaka sara ga. Sega ni dua e tauvimate tiko e vakarorogo tiko mai nikua me na sega ni na bula. Baleta au se tiko na lesoni dodonu meu taura nikua na Revelation. Lako tiko na vision, se qai na macawa sa oti, au taura tiko na vision. Nikua meu qai taura kina na dreams. Oti ya sa qai prophetic message. Na Kalou sa biuta vei au, sega, taura na healing. He sent his words to heal them. Na gauna e dau vunau kina e dua na italatala, se gauna ni nomu cell group e dua na message mai na vosa ni Kalou, e takoso tiko mai ya na nona veivakabulai na Kalou. Sega wale ga ni vakabulai iko mai na tauvimate, vakabulai iko mai na dravudravua, vakabulai iko mai na dua na vakaloloma e tiko e liu, o koya ena veivakabulai na vosa ni Kalou. Sega ni dua na lesu tale lala. Nikua, ena tagutuvi kece na dravudravua, tagutuvi kece na vakaloloma. Na ka kece o struggle tiko kina qori, kena wainimate sa kauti iko mai qo. Tukuna tiko na iVola Tabu na tikina e 20, he sent his words to heal them and deliver them from their destructions. Aisea 55, tikina e 11. Tukuna o koya, so shall my word be that goes forth from my mouth, it shall not return to me void, but it shall accomplish what I please. Tou lako mada vakatitobu na vosa ya. Wili mada na kena vakaviti. Aisea 55, na tikina e 11. Ena vaka tale ga kina na noqu vosa kau sa vosataka yani, ena sega ni lesu tale wale vei au. Ena vakayacora mada ga na ka kau sa vinakata, ka dau caka yaco ena ka kau a tala kina. Rogoca na tiki ni vola, wili kena vavalagi. Kevaka e dua iVola Tabu vavalagi. So shall my word be which goes forth from my mouth, it shall not return to me void or return to me empty, without accomplishing what I desire, and without succeeding in the matter for which I sent it. Tou taura mada ga vakamalua na vosa oqo. A rauta me va mai qo ko Jisu vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava yani. Ni raica au mada mai vakavinaka na veiwekani. Dua na ka bibi na loma ni bai ni Kalou. Nona presence na Kalou. Nona tagi tiko o Patimeo, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Koya se bera ni tiko ena nona presence na Kalou. Qai kaya vaqo ko Jisu, "Come to me, lako mai ke vei au." Qai lako yani vei koya, nona lako yani ya sa cakacaka sara o koya na vosa ni Kalou. Sa yaco vei Jisu, sa tiko ena loma ni presence. Qai kaya o Jisu, "Tukuna mai na cava meu cakava." Koya yani o sa tiko ena loma ni presence ni Kalou. Na vanua ka kece ga o kaya sa na yaco. Meu rai, receive your sight. Sa rauta me kaya o Tevita na Same 11 na tikina, na Same 16 na tikina e 11, tukuna o koya, "In your presence is fullness of joy." Sa ka talei vakaidina na marau e tiko ena matamuni. Baleta na marau ka talei vakacava? Ni sa yaco ga kina na ka kece ga o gadreva. Qai rogoca na ka e tukuna tiko qo na Kalou vei Aisea 11, "So shall my word be which goes forth from my mouth, it shall not return to me empty, or return to me void." Na vosa kece ni Kalou e sa suataki tu. Cava vinakata meu cakava, meu rai? Rai! Sega ni lesu tale lala na vosa. Rai. Taura na ititoko, dusia na wasawasa. Sega ni lesu tale lala na vosa. Ni mata na wasawasa. Taura na ititoko, dusia na vatu. Ka cavuti mai kina na wai. Na power ni vosa ni Kalou e cakava na ka kece e gadreva ga na Kalou me cakava. Tou lesu tale mada vakamalua. "It shall not return to me void or empty, without accomplishing what I desire." Tiko na ka e gadreva na Kalou me cakava vei iko. Me vaka ga na ka tukuna tiko mai na 11, 18, vaqo na kena rorogo. "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways are higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." Duatani tu na nomu vakasama o iko me baleti iko. Duatani tiko na nona vakasama na Kalou. Jeremaia 29:11, au kila tiko o au na nomu lewe. "I know the thoughts and the plans that I have for you, declares the Lord, thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and a better future." Dua tale, "To give you hope and expected future." Me vaka na iyau ni lomalagi kei vuravura, e vaka kina nomu vakanananu mai na noqu vakanananu. E veiyawaki na ka lailai na ka o nanuma tiko baleti iko. Levu na ka e nanuma na Kalou. Na gauna ga o lako kina ki na vosa ni Kalou, o qai raica na cava e nanuma tiko na Kalou me baleti iko. Loma ni bai rawarawa. Loma ni bai kamikamica. Loma ni bai vinaka. Ni da tiko ena nona loma ni bai na noda Kalou. Tou toso sobu vakalailai, tou na nodatou lesoni tiko nikua, na veivakabulai. Tou lesu tale mada ga ki na vosa oqo ka na tikina e 11, na tikina e 20 ena Same 107. He sent his word to heal them. Se vei au tukuna dua na vosa oqo ka na guarantee. God guarantees that he will provide healing through his words. Vosa Vakaibalebale wase 4, tikina e 20. Vanua oqo tou na toso kina vakatitobu vakalailai. Vosa Vakaibalebale 4:20 kei na 22. Raica kece na nomu iVola Tabu, kakua ni vakarorogo tiko ga, makataka. Kevaka o vakaivola tabu tiko, e? Vosa Vakaibalebale wase 4:20 ki na tikina e 22. Wili sara vei keda. Na luvequ, mo vakarorogo ki na noqu vosa, mo vakatu daligamu ki na ka kau sa tukuna. Me ra kakua ni yali e matamu, mo tugana ga ki na vu ni yalomu. Sa vu ni bula vei ira era sa kunea, ka sa ka ni bula ki na yagodra taucoko. Rogoca vakavinaka na tikina Vola Tabu ya. My son, give attention to my words. Incline your ear to my saying. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Na noda bula, na nomu bula, e tu na frame, na sui. Na frame, a qai tiko na veitiki ni yago, na ua, na lewe, na veiviciko eso. Ira qo ra frame taki tu ena sui. Au vakasamataka dua nodatou talatala e moku ena dua na koro mai Koro. Talatala sara ga mai na iliuliu ni yavusa me moku. Dua nodatou qase. Koya e moku vua na ituki ni tabili, moku kina na uluna. Sa mate na qase ya. Vitu na luvena. Dua na ka na ogaoga ni soqosoqo lotu na nodratou qai qaravi tu na luvena. Le vitu. A tukuni mai, lako vale na veidratou na ovisa. Ko ni kauta. Na Kalou ga na qai cakava na sausaumi. Na nodratou iliuliu ni yavusa ya, e lako ga me lai dua na mataqali kakana. Au se bera ni tovolea, au se bera tale ga ni kila. Keu lako vei kau na sega ni kila. Na yacana na sukau. Era kila na daukani vakalevu mai Lomaiviti, mai Wainibuka i cake ya. Me lai drutia mai o koya na kena na drauna. Na gauna sara ga taratara yani kina qai sisi na yavana ena baranisavu. Qai lutu. Lutu ya dua na walai. Qai tao o koya na walai ya. Nona qai tao ya, sa yali sara ga na sui. A rau sota sara ga na yavana vata kei na uluna. Lili tu ke na loma ni siga tolu. Ra qai vaqaqara lewe ni koro, sa qai laurai ni lili tu, sa qai lauta ga na walai me lutu mai ra. Ni sa kauta yani na frame. Sa ra qai lai soro. Sa tekivu tale na veivakalougatataki ni Kalou. Ia au via tukuna tiko vei keda, every part of our physical frame is included in this phrase. Ko tukuna tiko vaqo ka na iVola Tabu, "For they are life to those who find them, and health to all their flesh." Na vu ni bula. Ni gauna dau veivakabulai kina na Kalou, the complete physical healing. E? O noqu yaca ko talanoataka yani a overdose na drugs. Sa pasitaka tale o koya na vinaka ni qavokavoka. Sa lai vereverea tale. Ia ni gauna sega ni gunuva kina o koya, ena lutu sobu tale na nona bula ni vakasama. Na wainimate ya e tauri koya tiko, e vale qai koya tale ga, baleta ni sa rui over. Ia na loma ni bai ni vosa ni Kalou, tou na taura vakamatailalai mada, vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, sega ni dua na tauvimate. Ka sa tukuna vei iko na Kalou, sa vo tiko ga e 1 na pasede na kidney, oti ga na lesoni qo na 100 tale na pasede. Ka sa tukuna vei iko na Kalou ni sa fail kece vakadua na nomu gacagaca, o na raica na kaukauwa ni Kalou nikua. Lako tiko ga ena vosa ni Kalou. Vica na ka e tukuna i ke na tamata vuku qo ko Solomoni. Ni na nona veivakabulai. Kevaka o sega ni o lako ena va na iwasewase qoka, ko tiko ena Vosa Vakaibalebale, wase 4, 20 ki na 22. Matai. Tukuna o koya, "My son, give attention to my word." Kena vakaviti? Na luvequ, io, mo vakarorogo ki na noqu vosa. Vakarorogo ki na noqu vosa. Okay. Tou vosoti au. Tou na via lako na kena matailalai. Ko tukuna tiko o koya qoka, vakarorogo ki na noqu vosa. Ena Vosa Vakaibalebale. My son, give attention to my words. Qoka vakatokai tiko na spiritual reception. Nomu receive taka na vosa ni Kalou vakayalo. Vakarorogo ki na noqu vosa. Ya matai ni ka bibi ya. Mo dou vakarorogo, give attention to my word. Ni da sa wilika na vosa ni Kalou, don't read the Bible, study the Bible. E? Ni raica kece mai. Laveta mada na ligamu ka vakalaiseni tiko ni draiva. Laveta na ligamu. Marama, turaga, laveta na ligamu. Eda vakalaiseni, e? Ko na police post qo ka voleka ena gaunisala i Natadola. Dua na itaba tiko i kea. E? Na 60 kilometer zone. O yau niu qai cici tu mai meu pasitaki sema mai, meu lako mai na gaunisala i koronivuli ya, meu wavoki mai na sitoa ni bera mai niu butuka na gaunisala i Natadola. Sa reduce vakamalua na speed ki na 60. Baleta cava? E dua e waqa tiko yani na matana i kea. I give attention to that camera, to the speed camera. Ia qai kaya tiko na Kalou, you have to give attention to his words. E? Baleta niu cici ga ena 65. E? Dua na kequ itaba i kea, sega ni bera, sa vuka mai noqu talevoni. Iko a overspeed na speed camera. Lako sara mai noqu talevoni ya. Sa ma totolo before 90 days. Bera ni musu e 50%. Ke sega, iko na sauma tale e dua na 50%. E? Io, meu kauwai tiko ni sa toka yani kea e dua na itaba. That's give attention. Ni sa tukuna tale ga na vosa ni Kalou tabu. Give attention to that word. Vakatabuya. Baleta ni o na overspeed, o na totogi. E? E vaka tale tu ga na vosa ni Kalou. Mosese e dua ga na Idi. Sega ni give attention to that message. Kaya na Kalou, dusia, koya qai mokuta. Violate taka o koya the speed camera. Dua vua na charge, kua ni raica, kua ni butuka na vanua e yalataki. Ia bau vinaka cake ni o sauma na totogi ni speed camera, oti ya sa set tale tiko nomu cici. Ia ko na vosa ni Kalou oqo, sa na calati tale ga i kea na Kenani, the milk and honey. Milk and honey e drodro tu ga ena siga kei na bogi. Vei ira ga na tamata era muria tiko na vosa ni Kalou. Give attention to my word. Kena ikarua, incline your ear. Tukuna tiko na vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ka vakatu daligamu ki na ka kau sa tukuna. Incline. O yau se tiko na mataivalu, oti au lai vuli na ka ni sikinala. Na vuli na ka ni vakarorogo. Vakarorogo itukutuku, lako sara na Morse code. Noda a lako na kaukauwa ni valu, sa rawa ni pikitaki na noda veitalanoa ena radio telephone, e? Rawa ni ra lako i kea na meca. A dau lako na Morse code. Da tabataba ga. Dua tale ga tiko mai sa na dua. Na levu ni ka o vakatabaka, ko sa na wilika na message mai na ka o tabaka tiko yani. Ena Morse code. Na kaukamea ga eda vakatabaka tiko. Na rogo. Ira na sega ni kila, era nanuma ga ni dua na qito ga o vakacakava tiko. Dua na qito beka ni snakes and ladder. Sega, ena Morse code mo vakauta tiko na itukutuku se na. Ia dua na ka bibi na vakarorogo. Noda dau vakarorogo. Give attention. Se tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu qoka, na tikina e 20 vata tiko ga na wase 4 ya, tukuna o koya, incline your ear to my saying. Kila ni dau vakatakila e volai tiko kina na e rua tiko na vosa. O koya sa rogoca, ka mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu ni Kalou. Loma ni bai ni vakarorogo na vosa ni Kalou, tukuna vaqoka, faith comes by hearing and by hearing. Double taki na hearing. Ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo kei na vakarorogo ena vosa ni Kalou. Double hearing. Incline. Ni sa da dau lako na vuli mada na ka ni sikinala, e dua na rorogo. Rogo cava? Rogo ni wai. Vaka e drodro tiko e dua na wai. Dua sa rogoca, kila vinaka beka na daligana. Na ka o na qai cakava tu, incline na vaqo. O na qai, i vei, i sana qo. Iko qai vukica na daligamu i sana vaqo. Me qara na daligamu. Na gauna sa qara kina na daligamu, ke sega ni o rogoca rawa, dolava vakalailai na gusumu. Na dolava ya na qai tadola na daligamu. Me rawa ni qai o rogoca. Oi, io na wai, e sa na qo. Ena vaka tale tiko ga na noda rogoca na vosa ni Kalou. Me kakua ni rogoca ga lako sara. Tovolea mo vakayagataka e dua na gauna mo confirm taka na cava via kaya tiko na Kalou vei iko. Qo na wainimata, au vosa tiko qo na healing. Healing. Na veivakabulai ni Kalou sega ni veivakabulai wale ga na mate, mate ni suka, se cegu oca, se cancer, se ulcer, arthritis. E vakabulai iko tale ga mai na dravudravua, vakabulai iko mai na attack kece ni meca, na vosa duadua ga ni Kalou. Da sa raica nikua da sa sega ni wasea rawa, lotu, sega ni lotu. Sa tautauvata kece tu ga na ka eda curuma. Mate lelevu e tauvi ira na sega ni qarava na Kalou, sa tauvi keda tale tu ga na tamata eda qarava na Kalou. Eda na bula ena nona vosa. Tukuna o koya, incline your ear. First direction to give attention to the word of God. Matai ya. We need to focus our understanding upon His words. Kena ikarua, na noda vakakalakala daligana, incline our ears. Kena ikatolu, do not let them depart from your eyes. Na gauna e so na vosa ni Kalou, ni o study-taka vakamalua, na qai o raica na kena totoka. Tukuna vaqo o Apakuki, ke o na rogoca na vola i Apakuki, ni tukuna o koya, au a, e daumaka da lako mada ga na vola i Apakuki. Au na study ga, au na siga ni vunau nikua. Au na study ga vei keda. A? Na gauna e raica kina na raivotu o Apakuki. Na gauna e raica kina o koya na raivotu, Sa raica na ivola i Apakuki? E? Qai tukuna o koya na gauna e raica kina o koya na vosa ni Kalou. Tou lako mada ga na wase 2, rau tukuna vaqo o koya. Au wilika na kena vavalagi. I stand on my guard post and station myself on the rampart. Rogoca qo. And I will keep watching to see what he will speak to me. Kena vavalagi. Wili mada na kena vakaviti. Na noqu itutu ivakatawa kau na tu ga, ia kau na tiko ga ena dela ni bai kaukauwa, ia kau na vakatawa tiko meu raica na ka ena kaya mai vei au ko koya, kei na ka meu kaya yani niu sa vunauci. Ni raica au kece mai. Tukuna o koya, I will station myself on the rampart. Kena vakaviti na tikina kaukauwa. To see what he'll speak to me. Iko sega ni raica na ka au cavuta. O rarawa ga ni o rogoca. Ia o na sa lako na loma ni bai ni vosa ni Kalou, mo raica na ka e cavuta na Kalou. Tukuna o koya, to see what he'll speak to me. Meu na raica na cava e tukuna o koya vei au. Tovolea tale ga mo raica vaya na vosa ni Kalou. Ni o sa raica na vosa ni Kalou, vaka mo raica na kena iyaloyalo. Au vuli na koronivuli parofita, keimami dau sarava na iyaloyalo e tiko ena italanoa. Ia o Apakuki ni parofita sa cavuta sara ga, to see what he'll speak to me. Meu raica na ka e vosa mai kina o koya vei au. Niu sa raica, qai rogoca na ka e qai tukuna na tamata ni Kalou qo o Apakuki, see what he'll speak to me. And how may I reply when I am reproached? Na gaunisala cava mo na to reply, mo sauma lesu kina. Tukuna vaqo o Jisu vei Patimeo, rai! Na reply nei Patimeo sa dolava sara na matana. Tukuna o koya vei Pita, lako nomu vale, taura nomu wa ni siwa, kolotaka i wai, matai ni ko siwata, taura, dolava na gusuna. Reply o Pita, sega ni vaka mai qo o Pita. Turaga, o yau na dauqoli. Se bera vakadua niu tunaka dua na ika, se u dolava na gusu ni ika me bau tu kina dua na ilavo. Na ilavo na ka ni vanua. Sega ni dodonu me kau tu mai wai. O Pita sega ni raica ya, reply ga o koya, lako nona vale, taura na wa ni siwa, kolotaka i wai. Me vaya nomu raica na vosa ni Kalou. Ni o sa raica ni o koya na memu wainimate, ciqoma, sa memu wainimate nikua na vosa ni Kalou. Ia, toso sobu vakalailai. Do not let them depart from your eyes. Kena ibalebale mo na raica tiko. Raica tiko, ke sa tukuna o koya, I am your healer. Raica tiko ni o koya na nomu wainimate, memu dau ni veivakabulai. His name is Jehovah Rapha. Koya na dau ni veivakabulai. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. Na imatai ni ka, to give attention to his words. Me vaka au sa vakamacalataka oti tiko yani, o lako mai, o raica na tiko na speed camera. E? Au cici tiko mai nikua, au cici sara i Semo. Valenilotu i Semo, sa lai tu ke, au qai qiri mai vei talatala qase Siti. E caka i vei na lotu, o ya i wai. Sa qai cici tale mai. Noqu qai lako tiko meu lako i Semo. Waqa mai dua na cina. Na cava ya? A? Na ovisa au sa pasitaka mai qo. Iko mo sa give attention, vamalua. Lutu sobu sara ga mai noqu speed me tu na 70. A qai raica yani, vatu mai qo na ovisa, sega ni vaqo. Koya vana tu mai, sega ni vaqo. Macau, I give attention to that light. Tukuna vei au dua na ovisa tiko. E? Me vaka tale ga nomu raica na, solia kina dua nomu kauwai. Ke sa kaya na vosa ni Kalou tabu, kauwai kea. Sa tukuna na vosa ni Kalou biuta, biuta. Kua tale ni o. Au tiko dua na siga, kila era noqu valenivolavola, ra dau levu tu kina na gone tauvimate tiko na nodra qavokavoka. Ra dau lewe ni noqu valenivolavola tu. Rua na veitacini, e rau gone ni Kadavu, dua yacana o Chuck Norris, dua o Van Damme. Rau yaca ni actor vakadomobula, e leqa ruarua tiko na nodrau qavokavoka. Dua vei rau vei dema. Au noqu lako yani dua na siga, osooso noqu qavovoka. Au lako tu ga ni sega ni kauaitaki ira na nodra duri tu na varada ga ya. Au lako ga ni sa curu sara ga noqu katuba meu lako i cake noqu office. E curu ya sa kaci na koya i muri. Ra tamata. Ua tiki ni over fence. U, vei dema, vosoti au. Sega ni raici iko. Sega ni mate mate ke qu vasigalevu. Sega ni vasigalevu. Sega ni sara koya dua na 10 na dola. Qori. Ei, vei dema. Na nodatou valenivolavola i Taiva qo tiko dua na vale ni kana kaitsai na o Kui. Yaca ni sivi ko lekana ya. Koya lai kuitaka nomu ilavo ni o lako yani kina. Yacana tiko na o Kui. Au vaqo, vei dema, a yaca o Kui tiko ya. Lai volia na kemu fish and chips, $2.50, kauta tale mai vei au na noqu veisau. Oti au duri tu vakaraici koya ni sala. Koya rai lesu mai me raica niu vakaraici koya tiko yani. Takoso ga o koya. E yaco rawa ga i tai, qai vosa mai vakadavo vei au. Me ni qai suka tale yani na veisau ka. Se tukuna o koya, se qai suka tale yani na veisau ko. A kaca vata noqu dredre. Kila na ka tukuna o koya vei au, kua ni levu tiko na vafenisi. Na sa lako tale ga mai na vosa ni Kalou, kua ni vafenisi kea. Kauwai tiko, kauwai tiko. Ke sa kaya o koya tabu, kua ni vafenisi. Vosota me vavarada ni valailai, ai? O na lai vakila ni o vafenisi ni sa attack mai na mate. Ya dua na sign ni vakafenisi. A kaya na vosa ni Kalou tabu. Nodra vakaloloma na Isireli mai Ijipita i Kenani, baleta ni a ra calata ga na vosa ni Kalou. Ia na gauna ga era vakaloloma kina, lako tale na vosa ni Kalou vei Mosese. Kacalaki ira na gata. Tukuna na Kalou vei Mosese, bulia dua na gata varasa. Biuta na dua na kau, e sa vakaraitaki na kauveilatai i Jisu. O ira kece ga ra raica ni kacalaki ira na gata, era na bula mai na gaga ni kaci ni gata. Na gata varasa ya, ena kauveilatai, a sa tukuna tiko o Jisu. Wai ni mate vakayago, vakayalo cava e vauci iko tu, ni o raici Jisu ga, o na bula. Ia o Jisu na vosa ni Kalou. Koya na gauna oqo sa tiko o koya na liga matau ni Tamana. Sa na sega tale ni lako sobu o koya i wai me mai tukuna vei kedatou, e o Jisu. Jisu ga na vosa ni Kalou. Koya tukuna kina na tamata vuku duadua ena vuravura, e vosa tiko vei keda na, give attention to my word. Incline your ear. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. Roma wase 3 tikina e 4. Qo na raica kina ni lasu na vuniwai, lasu na loya, lasu mada ga na yagomu. E wila sara tiko na iVola Tabu ya. Roma 3 tikina e 4. E segai sara me dina ga na Kalou, ka me lasu na tamata kece ga. A rogoca ya? Let God be true, but every man a liar. Ke kaya na, au sega ni kaya qo beta na nodra veiqaravi na vuniwai. E dina, era vuniwai. Io, era tamata, ke era tamata, era na lasu. Na vuniwai sa kaya vei au niu na paralasi yacova noqu mate. Sega, au sa tu cake tale tiko. Baleta e lasu na tamata, ena dina ga na Kalou kei na nona vosa. Vakadeitaki iko i kea. Ke sa tukuna toka mai vei iko o vuniwai sa sega ni rawa, e lasu o koya. Sa tukuna vei iko ni sa 1 na pasede na kidney, e lasu o koya. Ke sa tukuna mai vei iko stage 4 na cancer, koya e lasu. E dina na vosa ni Kalou. He sent his word to heal them. Koya e tala tiko mai na nona vosa me vakabulai iko. Au sa prove-taka ni lasu na vuniwai. O Radini tale ga sa prove-taka ni lasu na vuniwai. Au sa ni sa dau rogoca ni o koya stage 4 ni cancer, ni sucu. Tukuna na vuniwai, rua ga na macawa ke balavu nona bula. Rua na macawa ya qai yali kina vakadua na cancer. Ya na 1986. Sa 40 na yabaki qo. Se bula tiko ga o Radini, sa mate tale o vuniwai. E dina kina vei au na tiki ni Vola Tabu qo ni na lasu na tamata kece ga, ena dina duadua ga na Kalou. Tiko mai Amerika, tukuna na tamata ni sega ni rawa na nomu pepa, E a na tamata e lasu. Ena dina na Kalou. Sega ni rawa nomu visa, e lasu. A dau tukuni vaqo ira na suka mai valeniveivesu, era sega ni rawa ni lako i valagi. Sega, au sa suka mai valeniveivesu. Au sa lesu tale mai Igiladi, Australia, Niusiladi, Japani, Korea, China. E lasu na tamata. E dina na Kalou. Dua na ka, na kaukauwa ni vosa ni Kalou. E vakatokai tiko na vosa ni Kalou, the book of ages. Koya na ivola e pawa ena veitabatamata kece ga. Se kaukauwa tu ga na vosa ni Kalou. Vosa ni tamata na amend-taki. Constitution na amend-taki. Ia na vosa ni Kalou sega ni rawa ni amend-taki. Baleta o koya sa pawa tu mai me yacova vakadua na lesu mai nei Jisu. Sega ni rawa vakadua, never fail and never change. Vakabauta na vosa ni Kalou. Au vakila i yaloqu, I can sense within my spirit that God start to move in your heart right now. Na Kalou sa tekivu toso, tauvimate, lokiloki, iko na tu cake tiko ga nikua. Mataboko o na rai, didivara o na rogo na kaukauwa ni Kalou. Au lai masulaka dua na vuvale mai Navua. Vuvale kai Idia. Qai vatevorotaki, qai tukuna ko na dau vatevoro, kai Idia tale ga tiko na ratou yasa ni vale. Na sucu na luvemudrau ena didivara, ena galu. Qai sucu dina, rua na luvedrau veitaravi, tagane ruarua, galu didivara. Qo na vula tiko ga sa oti qo. Au lako tiko mai meu lako na dina i Lautoka. Ko na dina caka mai Lautoka. Au cakava sara dua na veibulu mai Naila. Au sa qai cici mai, au sa qai vakasamataka ni ratou qiri tiko ena vuvale qo. Gole kina, au qai curu ena varada ni vale qo, au sa boica dua na iboi ca sara ga. Lako mai vaqo na yasa ni matau, au curu ga i loma vaqo, au. Dua na tamata dau vakatevoro tiko e yasana qo, tukuna, ratou kaya vei au, koya sara ga na turaga qori, koya vosa vei keirau ni na galu didivara na luvei keirau. Koya na dau vakatevoro na yasayasa qo, keitou masu. Keitou oti ga na masu ya, rau vosa na luvedrau, rogo. Rau le rua na tagane. Ni bera ya au a tuberi iratou ena vosa ni Kalou. Kua ni leqataka na galu, kua ni leqataka na yame, kua ni leqataka ya. Dou lako ga mo dou solia nomudou bula vei Jisu. Gauna ratou sa lako mai kina na loma ni bai ni vosa ni Kalou, ka sa Kalou sa cakava ga na ka e dodonu me cakava. Tukuna o koya vei Aisea, iko na vakananumi au ena noqu vosa, au na qai cakava. Ia au ni via masulaka e dua na tauvimate, au na tukuna vua na Kalou na vosa. Kemuni ni a kaya, dou tabaki ira na tauvimate na ligamudou, era na bula. Au sa tabaka oqo. Kemuni na veivakabulai. Kemuni ni a kaya, vakaseva na tevoro na yacaqu era na dro. Au sa vunauca, vauca na tevoro. Spirit of cancer. Biuta na tamata oqo. Na Kalou ena cakava ga na nona vosa. Kemuni ni a kaya ka dou na sereka e vuravura, na sereka mai lomalagi. Au sa sereka na bula. Ciqoma na bula. Receive your healing in Jesus' name. Ya na nona vosa na Kalou. O koya e sega ni yavala ena ka e tukuna na tamata, se na ka e tukuna o vuravura. A na ka tukuna kina o Paula vei ira na kai Roma, kua ni dou vakatauvatani kemudou kei ira sa vakavuravura. Sega ni dua vei kemuni na tiko nikua me na calata na veivakalougatataki ni Kalou. Ka kece sa dau gadreva tu mai vakabalavu, sa na rawa sara ga nikua. Tauvimate, ena vakabulai iko na Kalou. Sega ni vosa tiko ga na Kalou the physical healing, tiko tale ga the spiritual healing. O Solomoni ni vola tiko na nona ivola ni vuku oqo, tukuna o koya ena bula rawa na yalo, sa na qai bula na yago. E bibi toka na kena tukuna tiko o Solomoni, vakatawa vakavinaka na yalomu, ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Na gaunisala ga e dau bula kina na yaloda na vosa ga ni Kalou. Qo dau vakatokai tiko the food for your heart, for your soul. Na kakana ni yalomu, na vosa ni Kalou. Ia dua na ka ga e cakava tiko na tevoro, kemuni na veiwekani. Sa cakacaka sara tiko kina o koya vakaukauwa na gauna oqo, mo kua ni dau wilika na vosa ni Kalou. Sega macala na mataka nikua vica na tiki ni Vola Tabu o wilika mai. So e sega sara tu ga ni dua na tiki ni Vola Tabu, dua na macawa. Rawa ni o masu, sega ni o wilika na iVola Tabu. Ia na Kalou e wanonova tiko na nona vosa me na vakayacora. Au sa study tiko mai na bogi, na mataka qoka, au kila ni sega ni dua ena lako calata na nona veivakabulai na Kalou ena mataka ni siga. My son, give attention to my words, incline your ear to my saying, do not let them depart from your eyes, keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Vei tiki ni yago matailalai. Au ratou kaya vei au na vuniwai ni sa vuca na sutu ni dakuqu. Tou vakaraitaka vei au na ka ni X-ray. Raica na sutu qo. Ka sa oti sara tu ga vua. Na ka ga ratou fail kina o ratou na vuniwai, ni pawa cake na vosa ni Kalou, e malumalumu na ka e tukuna na vuniwai. Vuniwai era cakacaka ga mai na ka era vulica, ia o iko mo cakacaka mai na ka o vakabauta, nomu vakabauta na vosa ni Kalou. Ni datou raica na Maciu wase 17 tikina e 26. A vakarau cava tiko na lesoni qo? Maciu 17:26. Sa kaya vua ko Pita, vei ira ga na tani. Sa kaya vua ko Jisu, sa qai lalaga na gone. Maciu 15:26. Wili tale mada. A sa vosa ko koya ka kaya, sa sega ni vinaka me kau na kedra na gone, ka me biu vei ira na koli. Na gauna lako yani kina i Saitoni o Jisu, qai tagi mai e dua na marama, isa, noqu Turaga, ni vakabula na luvequ yalewa. Na vosa oqo qai cavuta o Jisu. It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. Rogoca na vosa oya. Children of God, o keda na tamata vakabulai, vakabauta. Na koli na tevoro. Tukuna tiko o Paula, dou qarauni kemudou mai vei ira na koli, ya na tevoro. Koliaci na gauna e wananavi koya tiko na Tevita, tukuna o koya, iko nanuma niu koli. Ia na koli na tevoro. Qai kaya vaqo na Kalou, sega ni soli na kedra madrai na gone vei ira na koli. Na masu ni Turaga, tukuna vaqo ko Jisu, solia mai vei keimami. Give us this day our daily bread. Bread means your daily needs. Tiko na kakana e vakarautaka na Kalou for your daily needs. Sega ni kedra na tevoro. E rawa ni o wili vata kei na tevoro, vosota, ke sega ni o bula tiko ena vosa ni Kalou. Baleta na tevoro ena dau cakava ga o koya na veibasai ga ni vosa ni Kalou. Nona temaki rawa o Ivi kei Atama, vaqo ka, o tevoro vei Ivi, na cava e kaya na Kalou? Koya e kaya mo kakua ni keirau kana mai na kau ya. Kevaka drau kana, keirau na mate. E veisautaka na tevoro. E lasu. Drau kana. Qai rai na matamudrau. Cava e kaya na Kalou? Koya e kaya me kakua ni keirau kana. Ke drau kana, keirau na mate. Rogoca na ka qai tukuna na tevoro. Oi! A kaya mai vaqi na Kalou mo drau kakua ni kana, drau kana, na qai rai na matamudrau, drau qai vaka na Kalou. Koya na tevoro e kila koya ni dina tiko ga na Kalou. Koya me tukuna ga koya, io! Drau na kana, drau na mate. Koya qai veisautaka. Oi! Ko na o ko dodonu me tiko i liu me io, qai veisautaka ga o koya me oi. Ra veisau ga, ya na tevoro. Koya na veisautaka tiko ga, rawa ni o vakayagataka na vosa ni Kalou me donu kina na nomu malumalumu. You will surely die. Na gauna na kana kina, o na mate vakaidina. Sega rawa ni soli na kedra madrai na gone vei ira na koli. We are the children of God. Bread is your daily needs. Bread is the word. Tukuna o koya, I am the bread of life. And who is that bread? He is Jesus. And he is the word. Ka baleti iko na veisiga. Ke sa rawa ni kacivi Lasarusa. Lasarusa sega ni bula ni a tagi o Meri. E bula ga o koya ni a rogoca na vosa ni Kalou. Lazarus, come forth. Bula mai o Lasarusa. Kaya o koya vei Patimio, receive your sight. Dua na yaloka ni matana vou. Na nona vosa ga e veivakabulai tiko ena gauna oqo. Da sa veisisivi nikua na bulataka na vosa ni Kalou. Meda na qai raica na cava e cakava na Kalou ki na noda bula. Au keirau cakacaka ruarua kei Radini. Qasenivuli o Radini, au tiko na mataivalu. Lako cake toso mamalua cake tiko na itutu, sa lai lako na sau vinaka. Ia na dinau sa qai levu ga. Baleta na dinau ni a da dravudravua. Na gauna ga sa vakaio kina meda sa bula ena vosa ni Kalou. Keirau qai raica na vakacegu. Resign o Radini, au resign. Au se vo tu e 16 na yabaki meu cegu na mataivalu, au sa cegu. Radini se vo tale tu ga 20 na yabaki. A cegu. Keirau qai raica na bula e tiko dina na vosa ni Kalou. Au sega ni tukuna tiko qo baleta sa da mai liuliu. Na gauna keirau cegu kina ya, se sega sara ga ni dua na lewe ni soqosoqo lotu. Se tu na vale e rent-taki tu, e dinautaki tu. Vale mai Raiwasa. Se vo tu e 80 na udolu. Keirau sa cegu ruarua. Keirau qai raica na ka keirau sega ni taukena ena gauna ni neirau cakacaka. Keirau sa qai mai taukena ni sa keirau bula ena vosa ni Kalou. Me yacova mai na gauna qoka, se duatani tiko ga na Kalou kei na nona vosa. O, rawa ni talanoataka vei iko na veitukuni yalomatailalai, na veikalawa dina e veivakarautaki kina na Kalou. Au kaya vei Tea, koya lai pikitaki au mai, au tiko mai Nadi. Au vuka mai na waqavuka na siga. Keitou lai reguregu. Qai vakasauri mai dua na itukutuku mai na TLTB, au mai sainitaka e dua na ka. Sa mani vuka ga mai, au kila na draiva mai sa na oca. Biu tu ena motoka i Nadi, au vuka. Vuka mai, au sobu ga yani, dua na taxi kai Idia. O, lai biu tu ga Nausori, mo sa qiri vei Oni, Oni, mai pikitaki au i Nausori. Daru sota i Nausori, me daru cici lai saumi ira rawa na tamata cakacaka, niu qai vuka tale na 6 na yakavi. O dua na taxi ni kai Idia, o keirau lako. Tukuna o koya, sa sobu i vei? Sobu ga ina plaza i Nausori. Sobu ya, au sa tatara na noqu taga meu tara na noqu ivodovodo. Tukuna mai o koya, kua talatala. Kua ni sauma. Sega, meu sauma, qo na bisinisi. Kua ni sauma talatala. Solia tale mai vei au o koya dua na $50. Sa sega mada ga ni saumi, qai solia tale mai dua na $50. O koya, baya, dua mada na nodaru masu. Qai vaqo o koya vei au. Macawa tolu sa oti, keirau sa lako vata tiko mai koya au na bubu. Kau qai raici iko. Na Kalou sa vosa ko yau me solia vei iko dua na sede. Qai sa totolo ko iko na lako, keirau sa lako. Sa sega vakacegu vakadua. Sa sega vakacegu. Me yacova ko iko sa vodo tale mai na motoka. Kau sa solia qo na $50. Okay, God bless you. Dua na ka na Kalou. Au na raica beka $50 ga, e cava soti ya? Sega, au sa raica kina na Kalou. Baleta dodonu meu sauma noqu ivodovodo, ke sega ni saumi. That's the daily bread. Sega ni soli vei ira na koli. Koli o Setani. Ke o drama tiko ena drama ni koli. Ke bibi vosota. Koli ya na tevoro. O cakava tu ga na veibasai ni vosa ni Kalou. Kaya tabu vakatara. Sega ni dua na daily bread ena lako ki na nomu bula. Daily healing. Na lako ki na nomu bula. Kila na vakarorogo tiko mai qo dua na marama qo sa kena ika70. Dua na marama ni Samoa. Au qai raica noqu talevoni, tukuna o koya, dua ga mai Viti, koya tu sara mai Australia. Qai solia mai vei au na nomu naba ni talevoni. Au qai vinakata me daru veitalanoa. Ke qai o rai na galala, au qai qiri vua. Vakacava, a leqa tale tiko ga na kidney. Keirau masu vaqo, iko tiko mai Samoa, o bau qarava tu na Kalou? Ia dau lotu. Gauna qo, io lako mai Australia mai via wale vakalailai. Na solia na bula vei Jisu, Jisu na vakabulai iko. Ia na siga rua ga sa oti, qiri tale tiko mai na noa. Sa lai check-taki, sa set tale tu na kidney. That's not miracle. That's signs and wonders. Tukuna o koya, this sign shall follow them who believe. Na ivakatakilakila oqo ena muri ira o ira era sa vakabauta. Na vakabauta ko tukuna tiko, act. Believe and act according to the word. Sa qai koya na tamata vakabauta. Ia na ivakatakilakila ena muri iko. Na gauna ga vakabauta kina na marama ni Samoa oya, dua tale na kidney vou e solia na Kalou. Sega ni miracle. Ia na ka ga e dodonu me muri keda tiko. Na ka ga sa sega ni muri rawa tiko kina na veivakurabuitaki, ni da sa lako calata tiko na vosa ni Kalou. Sa vakamamasu, sa rauta na lotu, da sa bula mada ena vosa ni Kalou. Au vakacavara, au sa vakacavara tiko ga na lesoni qo. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu, ni sa lai cava toka na vosa vakaibalebale. They are life to those who find them, and health to all their flesh. Health to all their flesh. Every part of our physical frame is included in these words. Ke cancer ni sui, se cancer ni dra, se diabetes, se leukemia, se tarai iko tiko beka na kidney failure, se na heart failure, se tiko na the health to all their physical bodies. Sa fail sara tu ga qo nikua na tevoro. Receive taka na nomu vakabulai ena dina ni nona vosa na Kalou. A lai tukuna tiko o koya, ena lasu na tamata kece ga, ena dina duadua ga na Kalou. E tiko our daily portion. Me vaka na Same, na vosa, na masu ni Turaga, give us this day our daily bread. The daily portion for all the children of God. Kalatia 4:7, sega ni o tamata wale ga, o luvena. Kevaka o sa luvena, o sa itaukei ena ka e nona na Kalou. Ke sega ni o vuli vinaka, sega tale ga ni o cakacaka vinaka. Susu cake mai dua na vuvale, sega ni rawa ka, sega, dua tani ga na luvena na Kalou. Sega ni o tamata wale ga, o luvena. Au kaya tiko vei Tevita, o luvequ. E au ke kaya kece o vuravura ni lasu na Kalou qo, au sa na sega ni rawa ni qai veisau. Baleta au a kila na cava a cakava na Kalou ki na noqu bula. Io, se tu ga na loma ni lotu Wesele, sa tekivu bless taki au na Turaga. Baleta au sa tekivu bula sara ga na vosa ni Kalou. 1983, au sa biuta na tavako vata kei na bia. Na gauna sara ga au se qai cauravou tu kina, se tu kina na gagadre ni via gunu. Au sa raica na vosa ni Kalou, sa biu. Kila kemuni na veiwekani, au sa qai dau toro toka ga e dua na bilo yaqona. Baleta au sa cicivaka tu na veivakalotutaki na loma ni lotu Wesele. Lotu Wesele a vakauti au i valagi meu lai vulica mai na veivakalotutaki. Niu sa cicivaka na veivakalotutaki, sa ra vakarorogo kece vei au na italatala qase. Au sa qai dau rokova toka na isevusevu. Dua tiko ga na bilo. Tasogo tu kina na lomalagi. 1994, Christmas Eve. Au sa vaqo vua na Kalou. Au sa na sega ni tara tale e dua na bilo yaqona. Siga ni sucu ga ni 1994. Sa dolava na Kalou na raivotu ni All Nations. Vo tiko ga e dua na bilo. Kalou se sogota tu ga na lomalagi. Dua ga vei rau. Bula na nona vosa. Se lako tu. Tukuna o koya vei au, vaqo o Jisu. Kevaka dou sa sega ni to vata kei au, dou sa na ito tani. To tani ya, na koli. Ko tukuna vua na marama ni Saitoni. Na gauna qai kaya kina o Jisu, sega ni soli vei ira, sega ni soli na kedra ivotavota na gone vei ira na koli. Kila na ka qai tukuna na marama ya, e dina Turaga. Sega dina ni ra kana na kedra ivotavota na gone ira na koli. Io, na meme ga ni madrai ko luku tu mai na ruku ni teveli, era qai dramica na koli. Sa lade mai o koya na yasa ni nona vakabauta na vosa. Qai release taka na healing ena meme ga ni tiki ni madrai ya. Vakabula na luvena na marama ya na Kalou. Baleta ni sa lade mai na nona vakabauta na vosa ni Kalou. Kena mataka nikua, rogoca. Kalou e buli iko mo uluna, sega ni o buina. Mo na tiko i cake, sega ni o tiko i ra. Vakarau 28. Lako qo lai vakawilika, 1 ki na 14. To be the head, not the tail, to be above, not beneath. Kua ni o vakadutaki iko vata kei dua mo vaqo, o, meu yacova mada ga na position qo, vanua ni cakacaka sa na qai sere. No. You are the head, not the tail. Above, not beneath. Kalou na laveti iko cake. Vakalougatataki iko, na vakabulai kemuni na tauvimate taucoko. Kalou sa na vakabulai kemuni nikua. Kemuni kece na sotava tu na dravudravua, dredre ni bula, cakava tiko na vu ni ca. Kalou ena dolava na lomalagi ki na nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Me dina tiko ga na Kalou, me lasu na tamata kece ga. Dua na ka na the benefits of the words. Ni gauna da lako kina me da bula ena vosa ni Kalou. Me tiko vei keda na attitude. Au, keirau veiwaseitaka tiko mai kei Tevita, au tukuna tiko vei koya, luvequ, rawa ni da sa lotu tiko ena attitude ni noda bula. E sega ni vaka tiko na ka e vinakata na Kalou. Qo e koya dau leqa. Leqa vei iratou na luve i Jese. Ra via tui with the wrong attitude. Io Tevita, nodra attitude kece na lai duri tu ya, baleta ni sa vaqo ko Saula. Koya ga vakamatei Koliaci, sa na watina na luvequ yalewa ulumatua. O ira na attitude kece ni nodra via vaqiqici Koliaci, baleta na ulumatua nei Saula. Io Tevita, koya na attitude ni nona bula, me cecere na Kalou. Me kila nikua o vuravura ni dua tiko na Kalou i Isireli. Qai release-taka vua na Kalou na power. Na attitude ni nomu bula ni o sa bula ena vosa ni Kalou, me nona tiko na Kalou na cecere, na lagilagi, na dokai, na veika e vakayacora kina nomu bula, me nona kina o koya na cecere. Ke sa vakalougatataki iko, me nona o koya na cecere kei na lagilagi. Ke sa laveta cake nomu bula, me nona tiko ga na Kalou na dokai ena veigauna kece. Ko kaya kina o Tevita ena Same 27:1 ki na 4. Rarama ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? Kaukauwa ni noqu bula o Jiova, meu na taqaya ena vuku i cei? Ke ra sa tu veivalu e mataqu na mataivalu lewe vuqa, au na sega ni taqaya se rere. Ke ra via kena na lewequ, ira ga na ra tara na beka bale. Ke vakayacori na ivalu, dodonu me vaka kina. O yau, dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na sagata tiko. Au meu tiko ga na vale i Jiova na veisiga kece ga ni noqu bula. Sa gauna vinaka meda sa lako ena ruku ni nona vosa na Kalou. Meda sa bula voli kina, ena vakalougatataki na noda bula. Dou lako cake mai na worship team. Vakarau tiko mai na cava vei keda na lesoni oqo. Tukuna tiko vaqo na iVakarua 29:29, na ka vuni e nona duadua ga na Kalou. Na ka e vakaraitaki sa qai noda. The secret things belongs to the Lord our God. Me vaka ga e dua na sore ni kau e tu i loma na secret. Dua na sore ni meleni, tu i loma na secret, vu ni meleni. Mai na dua na vu ni meleni e tubu cake tiko ya, iko sega ni raica na secret. Tu i loma ya, 10, 20 na vua ni meleni. Mai na dua ga na vu ni meleni lailai e tubu cake tiko. E vaya ni o sa tekivu mo bula ena vosa ni Kalou, na gauna ga o bula kina, qo raica na secret e vakarautaka tu na Kalou me baleti iko. Au a sega sara tu ga ni kila niu na mai qase levu tu ni dua na isoqosoqo lotu. Au nanuma ga niu sa na oti na noqu vuli, meu sa teitei, me rawa ni dua toka noqu lini tu. Ke qai dua na gone yalewa e rawa ni vinakata me keirau veiwatini, sa keirau toso i kea. Toka ga i kea. E a na noqu nanuma. Na gauna au lako mai kina na vosa ni Kalou, au qai wavokita na vuravura. Oh, sa duatani sara ga na Kalou qo. Qai vei tukuna vei au na Kalou, sega. Iko nanuma na lini tu. Ia, tiko na ka au nanuma me baleti iko. I know the thoughts and plans that I have for you. Oh, au qai raica na ka lelevu e cakava na Kalou ki na noqu bula. Lako tiko na qase levu ni apostles, lai veisureti nodratou koniferedi. Kena igalala, rau lako rau ni kei Radini. Sa donu. Na vula o Okosita. Na vunau tiko talatala Suli Kurulo na imatai ni siga, Lotulevu. Me talatala Mo Cakau na siga Vakaraubuka. Kemuni na siga Vakarauwai. A na qai sogo tiko na Siga Tabu. Au sa vakasamataka ira na tamata rogo. Ena oya. Ra tamata rogo. Ra kilai nodra bula vata kei na Kalou. Sega ni vakilai au cake mai, au sa rogoca tu na yaca ya. Suli Kurulo, Mo Cakau. Na gauna sa tukuna kina vei au, dua na ka noqu vakavinavinaka vua na Kalou. Au sa cigi tale tu ga yani ena dua na level ya. Au kaya, kemuni ga qo Turaga. Rawa ni ni cakava qo. Kila na Kalou dau vakayagataka na veika beci me vakadinadinataki koya kina. Au vakavinavinakataka na Kalou ni se bera vakadua ni bau veisau. Ena sega ga ni na veisau. Kalou e kauti iko mai nikua. Iko sega ni lako mai nikua baleta na combine, se baleta o sureti. E dua e vakayarayarataki iko mai nikua. Because God knows what you are going through. What is the battles of your life. Koya e kilai iko cake vakavinaka, lailai nomu kilai iko. Ke o vakarorogo tiko mai valagi, Niusiladi, Australia, Igiladi, Amerika, ceva ni Pasifika qo, tiko beka mai na Marshall Island, Cook Islands, Tokelau. Kalou sega ni vakacalaka nona kauti iko mai daidai. Koya e kauti iko mai me mai laveti iko. Ena dolava na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Ka lelevu ena cakava nomu bula na Kalou. Tauvimate, Kalou ena vakabulai iko. A sa na vakabulai iko. Iko se o bula rawa tu mai ni se bera ni o tauvimate. Me mo wainimate, a mix-taka oti tu na Kalou. Ni da dau lako vei ira na vuniwai, ra qai dau solia mai eso na wainimate. Wainimate qo mo gunuva na veiyava na aua. Ko qo mo gunuva ni vakarau moce. Ko qo mo gunuva ni bera ni o kana, se o gunuva ni sa o kana oti. Baleta ni o via bula, o sa lako sara ga mai mo mai vakamuria. Io, ni o sa soli vei iko na memu pakete wainimate, sa na taipataka toka mai kea na koya na pharmacist. Pharmacist ni na ka e dodonu mo cakava. Every 6 hours. After food or before food, before you sleep, iko sa na tekivu mo kauwai toka i kea. Ia na level kece a sa vola toka o Solomoni. My son or my daughter, give attention to my words. Incline your ears to my saying. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them and health to all your bodies. Ni o vakamuria vakamalua na prescription era biuta mai na vuniwai, o na vakila ni sa tekivu veiveisau na nomu bula, mo bula. Ia na prescription e biuta tiko na Kalou ena nona vosa, the same second. Vata kei Patimio, receive your sight. Rai. Lasarusa, tu cake mai. Lokiloki mai lagilagi, mai Pecisaita, tu cake, taura na mocemoce ka lako. The same moment. Kalou ena cakava vei iko. Nikua ga ena sotavi iko kina na Kalou. Na gauna o vakamacala tiko yani kina, na Kalou sa vosa tale tiko ga e yalomu na ka ena cakava na Kalou kei na nomu bula. Tu cake vata kece ena mataka edaidai. O na cava o vakarorogo tiko mai kina, sega ni dua ena sega ni na sotavi. Ke o nanuma ni sega ni kauwaitaki iko tiko na Kalou, na itukutuku ni combine qo qai qiritaki tu ga mai vei talatala qase. Siga Vakaraubuka se na noa. E vakasauri. Au rawa ni kaya tale ga e urgent na ka ena via cakava na Kalou ki na nomu bula. Ko ni raici koya ko tu e yasamu, se o raica na nomu leqa, se na nomu tauvimate. Vakaio vua na Kalou ni o sa na talairawarawa ena nona vosa edaidai. Tukuna o koya, I send my words to heal them. Sa talai tiko mai qo na nona vosa. O yau dagodago ga meu domo ga ni Kalou. Koya na vakabulai iko. Koya na vakalougatataki iko, koya na dolava na katuba. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti. Kemuni na gonevuli. Tatao tiko beka na vuli FNU University, se na Fiji University. Kalou sa na dolava na katuba. Curucuru. Kua ni leqataka. Our God is a provider. Koya na veivakarautaki. Vakanamata vua na Kalou. Dua vei keda na sere ni bera niu masu. Laveta cake na ligamu. He is my all. Vinaka Jisu. Lagalaga na sere qo. Great and small. He gave his life for you. He gave his life for me. Make everything new. Sa vou, sa vou, vou nikua. Receive your healing. Receive your financial breakthrough. Receive your everything. Hallelujah. Oh, yaraba, sikiri, yaraba, sataraba, kuri, yaraba, sikiri, yaraba. Ciqoma, ciqoma na nomu bulabula. Bulabula. E lasu na tamata, e lasu na tevoro, e dina na Kalou. Ciqoma na bulabula, open doors. Turaga, au sa raica na veivakabulai. Loma ni vale ni bula, na idavodavo mai vale, o ira na tiko na loma ni vale ni lotu oqo. Vanua era dave tiko, davo tu mai kina na nomuni tamata. O ni sa veivakabulai, sa rai na mataboko, vosa na galu, cici na lokiloki, yavala na omalai, sa dua tale na kidney vou, uto vou, yate vou, gacagaca matailalai sa ka vou. Turaga, sa kau tani na mate ni kuli, mate ni kawa, mate vakatevoro, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa sogota na katuba ni dravudravua, sa dolavi na veivakalougatataki, sa tasogo na katuba ni sega ni rawa, sa rawa na ka kece ga. Turaga, o ni kauti ira mai daidai, ira na vakarorogo tiko mai nikua, mo ni mai sotavi ira na neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Ena sega ni na dua tale na laveti, Turaga, o ni na laveti duadua ga na Kalou. Veika sa vakayacori kina na nodra bula, ni na cecere tokai kina na Kalou. Ni a kaya vua na curumi tevoro mai Katara, na gauna sa vakabulai kina sa via muri kemuni, ni qai kaya, lako ga i nomu vale, lai tukuna vei ira na ka sa cakava vei iko na Kalou, baleta ni lomani iko. Keimami na tukuna na ka o ni cakava, baleta ni o ni lomani keimami. Vinaka vakalevu sara Turaga na tuku ni yalo a sa tekivu sara ga nikua. Doladolavi na veikatuba e sega ni tasogo rawa. Ni na laveti ira me ra uluna sega ni muina, me ra vakabulai, me ra idewadewa ni nomuni veivakabulai. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Laveta cake na nodra itutu vakacakacaka. Ira na sega tu na nodra pepa, sa rawa na pepa. Nomuni o vuravura kei na veika kece e sinai kina. Maroroi ira ena loa ni matamuni, ira na tiko mai na buca ni valu, me ra sa maroroi mai vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara, vakalougatataka tiko na iwasewase e rua oqo, Semo kei na iwasewase o Wai. Rau na italatala qase, ira kece na lewe ni lotu. Macawa mai qo sa macawa ni nodra saravi kemuni kei na ka lelevu ni vakayacora ki na nodra bula. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena mataka edaidai. O, na udolu na yalo sa ra na takui mai vua na Kalou. Semo, Wai, ena extend tale na valenilotu qo, John. Na levu ni yalo era na cici mai vua na Kalou. Na oti kece vakadua na tikina o Malomalo, na veikorokoro kece era na cici mai vei Jisu. Tekivu sara ga nikua. Sa na doladolava na Kalou na veikatuba. Namaka, taura dua nomu notebook nikua, tekivu vakavola na ka sa cakava na Kalou ki na nomu bula. Ka lelevu ena dolava na Kalou na kena katuba. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, Kalou ena dolava na katuba. Ni sa vakabulai na tauvimate. Katuba o ni nanuma ni tasogo tu sa tadola, na veika e sega ni rawa sa na rawa, era ni vakacerecerei ga kina na yaca ni noda Kalou. Vakarau meda na soli. Teivaka na sore ni kau. Nomu katini, nomu offerings. Tukuna tiko na iVola Tabu ya na Kalou vei ira na Isireli, "Don't come to God with an empty hand." Oqo na loma ni bai ni teiteivaki vinaka duadua. Vei kemuni na tu mai valagi, kua ni guilecava ni na ka kece ena tekivu ena sore ni kau. Everything starts with seeds. Teivaka na sore ni kau ni nomu vakalougatataki. Teivaka na sore ni kau ni nomu bulabula vinaka. Teivaka na sore ni kau ni kena rawa na pepa. Teivaka na sore ni kau ni kena rawa na waqa, rawa na motoka, rawa na vale. Everything starts with a seed of faith. Cauva na masu ni vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka levu su na sore ni kau. Teivaki ena matamuni. Ni Kalou ga ni nomuni vosa, ni a ka dou vakatovolei au mada, dou na raica au na dolava se sogota na katuba ni veivakalougatataki. Ni dolavi lomalagi. Ka kece ra gadreva sa kena sore ni kau. Na vula tu ga oqo, Turaga, era na raica kina na tatamusuki ra bera ni sotava vakadua, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dua na sere bulabula, worship team. Ena yaco, ena yaco. Ena yaco, ena yaco, ena yaco ki vei au. Ena yaco, ena yaco, ena yaco ki vei au, Jisu. Ena yaco, ena yaco. Ena yaco, ena yaco, ena yaco ki vei au. Ena yaco, ena yaco, ena yaco ki vei au, Jisu. Da vakasausau mada ga vua na Turaga. Vakasausau. Vuki mada ga koya tiko e yasamu. Haleluya. Tukuna mada ga vua. Iko kalougata vakalevu ni siga nikua. Baleta au sikovi tiko, talevi tiko ena vuku ni vosa ni Kalou e talai tiko mai, ka vakayagataka tiko mai na Kalou na nona lumuti, me rawa ni mai vakadewataka vei iko na kalougata ni nomu bula. Emeni. Na vuavuai ni nomu bula, na sautu ni nomu bula. A na vuna e talai tiko mai kina na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Varau meda na teitei na mataka nikua ena vuku ni vosa ni Kalou. Aleluya. Au sa ciqoma sara ga na noqu itukutuku nikua. Sa ciqoma sara ga na package e vakarautaka vei au na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ia au na sega ni na vakatara meda na lako sivita na iyau oqo. Tukuna tiko vaqo na imatai ni Korinica na kena wase 6 na tikina e 6. Ia ko koya sa vakatavulici ena vosa me solia na ivotavota e yaga vei koya sa vakatavulica. Emeni. Ka tiko vaqo o Paula ena imatai ni Korinica 9:11, tukuna vaqo na iVola Tabu. Ia sa kaburaki vei kemudou na ka vakayalo, keitou sa waraka me keitou namaka na ka vakavuravura mai vei kemudou. Baleta tukuna vaqo na iVola Tabu. Ia ko sa kauta na itukutuku vinaka ena bula ena itukutuku vinaka. Ke ra sa veitailataka eso, tukuna vaqo o Paula, keitou na sega, baleta cava? Keitou na sega ni na tarova na kena kau na itukutuku vinaka ena veivanua kece ga. Tu cake taucoko, vakarautaka na nomu soro ni kau. Kalougata ni nomu bula ena veisiga ni mataka, rogoca. Da sega ni teiteivaki oqo vua na lumuti ni Kalou, eda teiteivaki oqo baleta da vinakata me toso tiko na kosipeli ena veivanua kece ga, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na kena vakadewataki tiko na kosipeli. Tukuna vaqo o Paula, ke ra veitailataka eso, keitou sega. Baleta keitou sega ni vinakata me keitou tarova na kena kau na itukutuku vinaka ena veivanua kece ga. Vuravura e gadreva tu na vosa ni Kalou. O Viti e gadreva tu na vosa ni Kalou. Na veikorokoro, na veimataqali, na veiyavusa, era gadreva kece tu na vosa ni Kalou. Ia sa na taura na ilavo ka sa na vakatotolotaka na vosa ni Kalou ena veivanua kece ga. Vavuqa na matamu ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Taura cake na nomu soro ni kau ena bogi ni mataka nikua. Sega ni dua vei keda nikua na lesu lala. Vakadewataka tiko na Siga Tabu sa oti na Luke 22 na tikina e 1 lako sobu. Na gauna sa raica kina o Jisu, na gauna sa lako kina na soli loma ni valenilotu. Era tiko na loma ni valenilotu ya na tamata vutuniyau kece. Qai tiko na kedra maliwa e dua na vada dravudravua. Na gauna sa lako kina na soli qai raica o Jisu ni levu duadua na nona soli na marama dravudravua oqo, baleta e solia o koya e rua na pene. Ia na ilavo kece e dodonu me bula kina na nona veisiga ni mataka, balata kece o koya na loma ni vakete ni soli. Qai kaya o Jisu mai vei ira kece na soli, na tamata vutuniyau era soli loma ni valenilotu oqo, e levu duadua na nona soli na marama oqo. Baleta e solia kece sara ga na ka e dodonu me bula kina na loma ni dua na macawa sa tu e matana. Sa biuta kece o koya na loma ni vakete ni soli. Kila na vanua e tu cake tu kina o Jisu ena loma ni valenilotu oqo? O koya tiko tikivi sara ga na cauravou. Koya rau taura tu na vakete ni soli oqo baleta me raica o koya na levu ni lavo o iko na solia. Ka tiko vaqo na Kalatia 6:7. Dou kakua ni vakaisini kemudou, na Kalou ena sega ni vakalialiai. Na ka ga ena kaburaka na tamata, ena tamusuka tale ga o koya. Tamaqu, keimami sa vakanamata vei kemuni. Ko ni kila na veibula yadua. Ko ni kila na draki e lako curumi tu na veisiga, loma ni matavuvale. Ko ni kila na Kalou ni lala tiko mai na kovati. So e sa otioti ni lavo oqo, dodonu me ra bula kina ena loma ni macawa. Era sa mai solia taucoko vei kemuni na Kalou, me vaka na dina ni nomuni vosa. Keitou sega ni via tarova na kena kau na kosipeli ena veivanua taucoko, keimami dua vata kei ira na iapositolo, me keimami solia na ivotavota yaga vei koya sa vakatavulici keimami. Vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga nidai. Yalo era sa wavu tu e matamuni nikua me ra teivaka na nodra soro ni kau. Era via tokona tiko na kena kau tiko na kosipeli ena veivanua kece ga. O ni sa na vakatucaketaki ira tiko kina na nomuni lumuti. Vakalougatataka na nodra bula. Vakalougatataka na lololo vakayago, vakayalo, na nodra resource, na nodra ivurevure taucoko ni bula. Ni dolava i lomalagi, sovaraka na kena veivakalougatataki. Masu ena vakavinavinaka, e cabu na masu ena mana ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga vinaka, vu ni bula dina tale e dua bau ga. Emeni. Cicivaka mai na nomu soli. Laga vei keda e dua na sere worship team ke tiko mai tuba. Kauta mai na nomu soli, kakua ni vakacalakataka na mataka ni siga nikua. Eda via tokona tiko ga na kena kau na itukutuku vinaka ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Tucake, tucake, tucake. Vakavinavinakataka na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. O, kalougata na wasewase. Aleluya. Marautaka na, marautaka na tatamusuki vivinaka sa tu ena mataka ni loma ni yabaki qo. Aleluya. Da vakavinavinakataka na Kalou. Aleluya. Laveti koya, vosa vinakataki koya. Aleluya. Sureti tiko na Tamada vakayalo. Qameti tiko vei keda na masu. Kei na masu ni veivakalougatataki. Au rogoca tiko na sere oqo veiyasai Viti. E dua tani ga ni ra lagata ga na kai Nadroga. Au qai raica ni veicalati vakalailai na sere kei na qaqana, e? Vata kei na meka o cakava tiko mai ra. Ratou tukuna tiko ratou na icukucuku ni cola. Au qai raica e sega ni dua na icukucuku vinaka e lako tiko mai ra. Laga tale, vakabulabula vakalailai worship team. Oti ga qo sa tini na lotu. Da vakavinavinakataka mada na Kalou. Totoka ya. Aule. E cukucuku ni cola. Na bula me caka tiko. Veigauna kece mo raica tiko na bula. Ko ni raica na dredre, ko ni raica na lala, ko ni raica na sega ni rawa. Raica tiko na icukucuku ni bula, na icukucuku ni cola. Baleta tukuna o koya, dou raici au ga niu sa bula, dou na bula tale ga vakakina. Turaga, keimami vakavinavinaka. Era sa teivaka oti na nodra sore ni ka. Kemuni na Kalou, na yaloka ni matamuni. Kaya nomuni tamata o Taniela ni tiko ena rarama ni raica na ka e caka ena buto. Na kaukauwa ni yaloka ni matamuni. Kaya na daunisame, ke vunitaki au ena butobuto, sa na qai rarama sara vei au na bogi. Sa matata vei kemuni na ka era teivaka. Era teivaka ena dela ni nodra vakabauta ni o ni Kalou dina ga ni nomuni vosa. Ni vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka lesu. Sore ni kau me ra dra kaya e dina. Se bera vakadua ni lasu na Kalou. Ena lasu na tamata kece ga, o ni na dina tiko ga na Kalou. Kalougata nodra ivurevure ni bula, nodra kawa, nodra mai mataka, kei na nodra ka kece ga. Dolavi lomalagi, me kakua vakadua ni dua na buto e ologi ira, me ra lako tiko ga ena nomuni serau na Kalou. Vakalougatataka nodra bula na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni vakalougatataka na iwasewase levu o Semo, iwasewase o Wai Turaga. Ena oti kece vakadua na yalo i Nadroga taucoko, me ra mai cuva vei kemuni, nomuni na vakayagataka na iwasewase rua oqo. Vakalougatataka na yasana o Nadroga. Ni vakalougatataka na 14 na yasana i Viti. Ni vakalougatataka Turaga na neimami vanua, nodra bula na neimami kawa. Me ra kakua ni tara na waigaga ni veivakamatenitaki. Me ra lako tiko ga ena nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vakalougatataka na nodratou bula na praise and worship team, nodratou bula na media team. Vakalougatataka na vo ni itavi ena siga edaidai. Keimami masu Turaga ena yaca e duabau, na yaca ni bula, na yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea saka nomuni loloma, loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa suka tiko vei keda na lotu, vakalougatataki kemuni na Kalou. Keitou na oti ga oqo, keitou sa na gole sara. Mata keitou lai sogota tale tiko na veivakalotutaki dawasamu.